Cześć, nazywam się Wojciech Ciesielski i będę dzisiaj starał się opowiedzieć o 5 głównych obszarach, które definiują sukces w projektach informatycznych. Tak, z poziomu 10 km. Dzięki i serdecznie zapraszam. IT is not easy. 5 filarów sukcesu w dostarczaniu systemów IT. Może 2 słowa o mnie na początek, wypadałoby się przedstawić. Ja nazywam się Wojciech Ciesielski, pracuję w branży od 15 lat. Przez większość tego czasu pracowałem w jednej firmie, od 2 lat, od 1,5 roku bardziej. Ile to będzie 1,5 roku? 1,5 już. Współpracuję jako CTO i współzałożyciel w Antigro, firmie zajmującej się tworzeniem oprogramowania dla branży drukarskiej. W ramach poznania się może, tak żebyśmy się zorientowali, jak jest. Ilu z Państwa jest czynnymi studentami? Jakby można rękę w górę. Tak, 30%. Ile osób ma do 3 lat komercyjnego doświadczenia w branży? Powyżej 5? Kto ma więcej niż 35 lat? Dobra, nie jestem jedynym dinozaurem tutaj na sali. Dobra. IT is not easy. O co chodzi z tą prezentacją? Myśl przewodnia i pomysł na tą prezentację jest próba przedstawienia tak z poziomu 10 km tego, co jest, jakie są kryteria i jakie są warunki tego, żeby tworzyć oprogramowanie dzisiaj, w 2018 roku, w drugiej dekadzie XXI wieku, w sposób, który można by nazwać dobry, prawidłowy, czy taki, który powoduje, że projekty kończą się sukcesem. Żebyśmy byli na tej samej stronie, jak to koledzy anglosasi mówią, wypadałoby najpierw szybko zdefiniować, czym jest sukces. Przepraszam. Może teraz, przepraszam. Nie wiem, który to z tych mikrofonów tutaj powoduje problemy. Ten nasz. Żeby się nie dotykał, nie? Może teraz. Dalej mnie słychać? Dobra, zacznijmy od prostszego pytania, niż czym jest sukces, czyli co sukcesem nie jest. Przykładowo, British Airways, projekt, w którym data center przy lotnisku w Heathrow miał awarię zasilania. Nie była to ciężka awaria, poza tym, że kilkadziesiąt tysięcy klientów utknęło na lotnisku. Cały koszt tej awarii kosztował 80 milionów funtów, a efekty tej awarii ciągnęły się przez dobre kilka dni, jeśli chodzi o efekty te podstawowe, a ciągnęły się za firmą, jeśli chodzi o ujmę na honorze i ujmę na renomie u klientów przez bardzo długi okres czasu. Ogólnie linie lotnicze nie mają dużego szczęścia, bo Delta miała podobny problem w 2016 roku. Również częściowa awaria w centrum obliczeniowym w Atlancie spowodowała utknięcie kilkudziesięciu tysięcy klientów. Przez 2 dni nie latała prawie połowa lotów Delty. Koszty szacowane tej awarii to 150 milionów dolarów. Setki milionów wydaje się sporą kwotą, natomiast jeżeli się popatrzy na projekty, które poszły trochę dalej, jeśli chodzi o osiąganie antytezy sukcesu, nie będę przepraszał, bo to nie do końca moja wina. Zobaczymy jak. Nie, to coś nie stykało prawdopodobnie. Jeśli chodzi o setki milionów, to dużo, ale Australia, prawie 1,5 miliarda dolarów, projekt, w którym system do zarządzania wynagrodzeniami dla rządu stanu Queensland w Australii. IBM podjął się realizacji tego projektu. Projekt był początkowo oszacowany, jeżeli dobrze pamiętam, na około 7 milionów dolarów. Skończył się tym, że podatnicy w Queensland zapłacili za to prawie 1,5 miliarda dolarów i system nie zaczął działać. Target w Stanach, 7 miliardów dolarów w plecy. Co się stało?
Target próbował wyjść ze Stanów, to jest jeden z największych retailerów w Stanach Zjednoczonych, próbował wyjść ze Stanów do Kanady, tak samo jak Walmart zrobił wcześniej. Kupili sobie sieć za 1,8 miliarda dolarów, kupili sieć Zellers, tam coś chyba 120 sklepów istniejących już w Kanadzie i próbowali je zintegrować ze swoim systemem zapewnienia dostaw i całego łańcucha magazynowego i zapewnienia dostępu do sklepu. Nie chcieli wykorzystać swojego własnego systemu, który mieli wcześniej, no bo Amerykanie mają system metryczny i dolary amerykańskie, a Kanadyjczycy mają dolary kanadyjskie, które jednak nie są do końca tym samym, no i mają system metryczny, czyli system tak jak normalna część świata ma u siebie. W związku z czym zamiast nie zainwestowali w próbę dostosowania swoich istniejących systemów do i systemu metrycznego i nowej waluty, czy wielowalutowości, tylko zdecydowali się na wdrożenie nowego systemu, a nie pisali go od początku, tylko chcieli wdrożyć SAP-a, w związku z czym nie zastosowali rozwiązania jakiegoś znalezionego w garażu u kogoś. Wdrożyli ten system i stało się piekło. Ogólnie w sklepach najpierw nie było nic, potem wszystkiego było za dużo. Skończyło się to takimi stratami, że Target stracił 7 miliardów dolarów, sprzedał wszystkie sklepy i cały swój stan posiadania, który nabył wcześniej w Kanadzie. Zamknięto 133 sklepów i 17 tysięcy osób straciło pracę. Grubo 7 miliardów dolarów. NHS w Stanach, w Wielkiej Brytanii, 11 miliardów funtów. To dla porządku, żeby było, to jest deficyt budżetowy Polski w 2017 to jest 7 miliardów funtów. Największy projekt w historii rządu w jej królewskiej mości. Próbowali napisać system, to co u nas próbują robić, próbowali napisać system dla scentralizowanego zarządzania służbą zdrowia. Zaczęło się za to zabierać Accenture, potem zrezygnowało, jak zobaczyło, co się tam dzieje w praktyce. Ogólnie podatnik wyłożył 11 miliardów funtów na system, z którego około 10% tego, co powstało, ma jakieś szanse do tego, że w jakiś sposób zostanie zintegrowane z nową wersją i nową koncepcją zrealizowania tego systemu, natomiast większość tych pieniędzy poszła w błoto. Także jak komuś nie wyszedł projekt, albo project manager narzeka, że był lekko pod wodą, to można podać przykłady, jak wygląda prawdziwy projekt pod wodą, a nie jakieś drobne. Więc tak to wygląda w skrócie, więc wydaje się, że w takim razie odpowiedzenie na pytanie, czym jest porażka, jest dość proste, bo porażka projektu to można zdefiniować jako wystąpienie jednego z 4 zdarzeń. Albo projekt wykracza poza budżet, co jest oczywiste, albo wykracza poza harmonogram, co zwykle jest związane z tym, że wykracza poza budżet. I to są te rzeczy, które my normalnie widzimy w projektach informatycznych bezpośrednio, to co nas dotyka, czy o co na nas krzyczą. To, czego my mniej widzimy, a to jest to, co się wydarzyło na przykład w przypadku Targeta, to jest sieci Target. To jest brak zwrotu z inwestycji. To znaczy projekt, który w gruncie teoretycznie się udał, teoretycznie został wdrożony, ale doprowadził do albo braku realizacji oczekiwanych zysków, albo wręcz tak spektakularnej porażki, jak to, co się wydarzyło przy próbie wejścia Targeta do Kanady. I czwarty aspekt, który jest czasem rzadziej prezentowany, dlatego że my go widzimy czasami jako programiści, którzy pracują w projekcie, który zaczął być pisany więcej niż 5 lat temu, albo dostajemy go w spadku po kimś. To jest degradacja projektu z czasem. To znaczy efekt akumulacji długu technicznego, bałaganu, braku automatyzacji testów, ciągnięcia CR-a na CR-ze, po CR-ze, bez czasu na refactoring, co powoduje, że koszt wprowadzania kolejnych zmian i koszt rozwijania tego systemu z każdą kolejną iteracją, z każdą kolejną wersją rośnie powoli do momentu, w którym trzeba to wszystko wyrzucić do śmieci i napisać od początku. Na bazie tych przykładów możemy się pokusić o określenie, czym jest sukces. W takiej definicji syntetycznej można powiedzieć, że sukcesem jest system, który osiąga zakładane cele, zdolność operacyjną w zaplanowanym harmonogramie i budżecie, zespół i użytkownicy są zadowoleni z rezultatu oraz pozostają zadowoleni w dalszym czasie po uruchomieniu systemu. Bla, bla, bla. Tak. Co to oznacza w rzeczywistości? Po pierwsze to jest zadowolony biznes, czyli zwrot z inwestycji, niezawodność działania, czyli nie to, co było na tych przykładach z linii lotniczej brytyjskiej i amerykańskiej, którą pokazywałem wcześniej. Krótki time to market, czyli jeżeli biznes wymyśli sobie funkcjonalność, żeby ją mieli dostępną produkcyjnie w swoich systemach po czasie, który nie jest liczony w miesiącach, a czasami latach. Stały koszt zmiany, czyli brak tej degeneracji, o której mówiłem chwilę wcześniej.
Niemożliwość wykorzystania technologii, to znaczy możliwość zaprzągnięcia do realizacji celów biznesowych, zaprzągnięcia narzędzi, które się pojawiają, które nie były dostępne 5 lat temu, a które pozwolą albo nadążyć za konkurencją, która już z tego zaczyna korzystać, albo wygenerować sobie jakąś przewagę biznesową. To jest biznes. My rozmawiamy o inżynierach, więc kiedy są inżynierowie zadowoleni? Na pewno wtedy, kiedy jest zadowolony biznes. Po pierwsze nie krzyczą, po drugie płacą. Poza tym produktywność. Nikt nie lubi siedzieć i pracować nad rzeczami, z których nic nie ma, albo w których po tygodniu pracy okazuje się, że nie ma postępu, albo nie idzie pójść dalej. Brak pracy po godzinach. Może za chwilę. Kto z Was wdrażał coś w weekend w przeciągu ostatnich 3 miesięcy? Mało. 6? To było ten, że... A to inne pytanie. Kto z Was wdraża częściej niż raz na 2 tygodnie na produkcję? Ja to wiem. No pojawiają się już. A częściej niż raz na tydzień? 1, 2. Wy z tej samej firmy jesteście? 2, czyli jeszcze nie za dużo. No i możliwość rozwoju technologicznego, czyli powody, dla których przychodzicie na takie spotkania jak to, aczkolwiek nie wiem, czy tutaj akurat o technologiach i hands-on developmentu nie będzie, natomiast mam nadzieję, że jakaś wartość pojawi. Natomiast no to, co dla nas jest ważne, to jest to, żebyśmy mogli się rozwijać technologicznie. Co jest rozwiązaniem w takim razie do tego, żeby nie mieć, żyć w tym błogim świecie, jak ten słoń pod wodospadem? Mikroserwisy, NoSQL, wejście w chmurę, wdrożenie sobie continuous integracji i continuous delivery deploymentu wydawałoby się prosto, przy czym to nie jest takie proste. I to dlaczego te pomysły, które są na tym slajdzie pokazane, są dobrymi pomysłami, ale trzeba mieć na uwadze to, że one nie są takie proste i w niektórych przypadkach nie wszystkie są dla wszystkich. Więc stąd pomysł na te 5 filarów sukcesu i te elementy można rozłożyć na tak jak te 5 filarów, o których ja chciałem powiedzieć, to są te punkty, które widzicie teraz na ekranie, czyli architektura systemów, jakość i ogólnie sposoby zapewniania jakości, infrastruktura, nie wiem czy wy widzicie, bo ja u siebie ledwo widzę, to trzecie kółko to jest infrastruktura, procesy i organizacja i na końcu kompetencje. Architektura. Decyzje architektoniczne to są te decyzje, których takie najfajniejsza definicja, z jaką ja się dotąd spotkałem, są te decyzje, których raz podjęte ciężko zmienić. I jest kilka zasad, którymi należy się kierować przy podejmowaniu tego typu decyzji. Po pierwsze, pierwszym czynnikiem, który powinien sterować tym, jak dokonujemy decyzji architektonicznych, to jest to, czy jeżeli podejmiemy taką, a nie inną decyzję, będziemy potem mogli realizować ten najważniejszy biznesowy cel, to znaczy szybko dostarczać nową funkcjonalność, czyli wartość biznesową dla klientów naszych systemów na produkcję. To jest związane z tym punktem oraz z punktem związanym z niezawodnością i z zapanowaniem nad złożonością. Jest kwestia tego, żeby komponenty systemu były luźno ze sobą powiązane. Żeby nie było takiego przypadku, jak akurat, jak mówiłem o tych awariach w liniach lotniczych, ta druga w Delcie. Problem polegał na tym, że tam to nie jest tak, że data center straciło prąd zupełnie. Odłączyło do kilku urządzeń, które wróciły po 15 minutach. Ale... Mam do Ciebie pytanie, troszkę się spóźniłem. Przepraszam, czy tą prezentację będzie gdzieś można później sobie... Będzie można. Znaczy nie wiem do końca, w jaki sposób to będzie prezentowane, to znaczy na pewno w ramach tego, co JLabs Academy udostępnił u siebie, będzie zapis wideo z tej prezentacji i w ramach tego ta prezentacja też w jakiejś tej czy innej formie będzie również dostępna. Można podejść później i się zapytać. Tak. Jakieś inne pytania, że jak się pojawiło jedno na tym etapie? Dobra. Czyli luźne powiązanie między komponentami. Odporność na awarie z oczywistych względów. Czekaj, bo zacząłeś mówić o tej delcie i nie dokończyłeś wątku. Tak, przepraszam. Zacząłem mówić o delcie pod tym względem, że o luźnych powiązaniach między komponentami. Awaria w delcie była w przeciwieństwie do awarii w British Airways, gdzie im wywaliło wszystko i data center było niedostępne zupełnie dla świata zewnętrznego przez kilka godzin. U nich wywaliło jeden element sieci, nie pamiętam do końca jak on się nazywał, ale wywaliło jeden element sieci zasilania
w ten sposób, że kilka serwerów padło na 15 minut i potem wstało. Tylko z uwagi na właśnie brak tych luźnych powiązań pomiędzy komponentami, całe data center nie mogło wstać przez kilkanaście godzin po fakcie. Nie byli w stanie doprowadzić systemu do tego, żeby on działał w sposób spójny, dlatego że ciągle kaskadowały im awarie przez systemy, przez wzajemne powiązania pomiędzy komponentami na bieżąco. No i z tym jest związane, zresztą wszystkie te elementy są ze sobą wzajemnie powiązane w tej bądź innej formie. Jest odporność systemu na awarię i skalowalność, to znaczy skalowalność, jeżeli przewidujemy, że nasz system może rosnąć, jeśli chodzi o ruch, który przez niego przechodzi, czy obciążenie, które na nim jest położone, no to dobrze tą skalowalność byłoby mieć jakoś zaadresowaną. I w związku z czym na bazie tych 4 punktów, czy tych 4 kryteriów będę się starał patrzeć z perspektywy tych 4 punktów na pozostałe elementy i decyzje w tej sekcji dotyczącej architektury systemu. Dobra, czyli pierwsza architektura oparta o mikroserwisy. Czym są, czym nie są, tak samo jak z sukcesem było. Nie chodzi o wielkość zespołu, nie chodzi o ilość linii kodu, nie chodzi o ilość różnych API czy endpointów, czy ilość zasobów restowych, które są ustawiane przez dany mikroserwis. Natomiast chodzi o to Single Responsibility Principle, czyli coś, co jest też powiązane z pozostałymi 2 punktami tutaj na tym slajdzie, czyli Domain Driven Development czy Bounded Context. Domain Driven Development kojarzycie? To można, ręce w górę, dobry pomysł. Kojarzycie, więc nie trzeba wchodzić w szczegóły. Poza tym, że ogólnie dobrze jest, jeżeli komponenty systemu tak samo wyciągają dalej, jeśli chodzi o to, co się dzieje na poziomie komponentów, wyciąga dalej to, co powinno się dziać na poziomie kodu, czyli to, że komponenty czy usługi realizują jakoś dobrze określoną biznesowy zakres funkcjonalności i nie wchodzą sobie wzajemnie na swoje zakresy odpowiedzialności. To, co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o ogólne pojęcie koncepcji mikroserwisów, to jest niezależny cykl życia i zarządzania. To znaczy mikroserwis jest mikroserwisem wtedy, kiedy można go wdrażać, zmieniać, modyfikować niezależnie od pozostałych elementów systemu, a nie wdrażać wszystko naraz i swoje 20 mikroserwisów trzeba wdrażać jednym ruchem, co de facto powoduje, że 20 mikroserwisów jest dalej monolitem. I to, co jest zwykle z organizacyjnego punktu widzenia, też się przy mikroserwisach dzieje w organizacjach, o tym dlaczego to będzie na kilku slajdach dalej. To znaczy klarowna odpowiedzialność za komponenty systemu. Odpowiedzialność rozumiana w ten sposób, że wiadomo, który zespół się zajmuje którym komponentem. I dany zespół zwykle się zajmuje 1, 2, 3, ale wiadomo, jakie jest to powiązanie odpowiedzialności. Dlaczego mikroserwisy? Szybkie wprowadzanie zmian. Dlaczego? Przez to, że są oddzielone od innych rzeczy, przez to, że wykręcamy sobie sami ręce trochę przy tym, powodując, że mając serwisy, które działają w osobnych procesach, które komunikują się ze sobą za pośrednictwem API, trudniej nam jest naruszyć tą zasadę Single Responsibility Principle. Nie jesteśmy w stanie sięgnąć do bazy danych cudzego serwisu, bo po prostu się fizycznie nie da. I teraz musimy się zastanowić, w jaki sposób to zrobić dobrze, prawidłowo i elastycznie, natomiast ta separacja jest wymuszona granicą procesu uruchomienia mikroserwisu. Ograniczenie efektów awarii i wprowadzenia błędów i możliwość punktowej migracji do nowych technologii. To jest istotne z punktu widzenia czy eksperymentowania, z punktu widzenia biznesowego, czyli próby wejścia w nowe technologie, w nowe rozwiązania, systemy bazodanowe, języki programowania, systemy przetwarzania, reaktywne programowanie, cokolwiek, jeśli chodzi o możliwość zastosowania tego w miejscu, w którym, a to takie szumne rzeczy powiedziałem, czasami chodzi o dźwignięcie Springa o jeden poziom do góry, co okazuje się, że gdzieś 4 komponenty dalej w aplikacji monolitycznej jest jakaś zależność, która powoduje, że sorry, ale się nie da. Natomiast tego typu zależności przy architekturze mikroserwisowej, zwłaszcza zrobionej dobrze, przestają występować. Luźne powiązanie między komponentami, to mówimy jakby w kontekście tych kryteriów decyzji architektonicznej z wcześniej, no to rozumie się samo z siebie. Odporność na awarię, awaria jednego komponentu nie wpływają na inne elementy systemu pod tym względem, że jeżeli mamy wyciek pamięci i nam wylatuje jeden komponent w powietrze, nie wysadza w powietrze całego systemu. Nie znaczy to, że przypadek delty, o którym mówiłem chwilę wcześniej i do którego pewnie będziemy wracać jeszcze parę razy, nie znaczy to, że system, jeżeli jest źle zrobiony, to zastosowanie mikroserwisów powoduje, że nagle automagicznie jesteśmy odporni na awarię. Skalowalność
Każdy słyszał, każdy z komponentów w zależności od obciążenia tego komponentu albo stałego, albo w zależności od okresowych zmian, przykładowo w nocy mamy komponenty raportujące, które się skalują na większą ilość jednostek, możemy efektywniej korzystać z infrastruktury, korzystając z mikroserwisów. Bajka. Róbmy, nie? Ale to nie jest takie proste. Po pierwsze, rzeczywistość szybko się komplikuje. Nie wiem, czy tu widać? Graf po lewej stronie to jest graf usług, czy graf połączeń między mikroserwisami w Allegro dzisiaj. Znaczy prezentacja jest chyba sprzed 2017 roku z marca, czyli to już prawie sprzed roku. Allegro przeszło na architekturę mikroserwisową kilka lat temu, nie pamiętam. Ktoś pracuje w Allegro? Nie, oni są w ogóle w Krakowie? Są? A wiedziałem, że gdzieś nad morzem byli, ale... W każdym razie, jak widać, złożoność tego systemu rośnie. Co powoduje, że zarządzanie tego typu systemami zaczyna przypominać, jest z definicji, zarządzaniem chaosem, czy zarządzaniami systemami złożonymi. Nie wiem, nie byłem w stanie znaleźć lepszego tłumaczenia słowa kompleks niż złożony, a wydaje mi się, że złożone po polsku nie do końca oddaje to, co oddaje kompleks w takiej terminologii branżowej anglosaskiej. Systemy złożone według ich rozumienia, czyli systemy typu kompleks, to są systemy, których się nie da zrozumieć. To są systemy, które z definicji są skomplikowane na takim poziomie, w którym nie jest możliwe do tego, żeby jeden człowiek był w stanie zrozumieć wszystkie interakcje i procesy i zależności pomiędzy tym, co się dzieje w danym systemie. I w momencie, kiedy zaczynamy realizować jakąś większą architekturę w oparciu o mikroserwisy, ewentualnie jeżeli zaczniemy ją realizować w naszym startupie, który okaże się szalenie udanym przedsięwzięciem i urośnie do jakichś większych wrażeń, to jest zarządzanie architekturą mikroserwisową wymaga sposobów radzenia sobie z chaosem. Kolejną rzeczą jest to, że awaryjność się kumuluje. To znaczy mikroserwisy, tak jak mówiłem wcześniej, pozwalają na zwiększenie niezawodności, natomiast nie dają gwarancji. Jeżeli nie zrobimy je źle, to niezawodność czy zawodność się kumuluje. Przykładowo mając 10 systemów, które działają z niezawodnością 4/9, sumaryczna niezawodność systemu złożonego z tych 10 systemów są tylko 3/9. Czyli jeden z nich nie działa przez 45 minut w roku, natomiast cały system nam nie działa zwykle statystycznie 8 godzin w roku. Jeżeli mamy taki graf jak ten graf Allegro, który pokazywałem wcześniej, no to zaczyna się robić zupełnie kolorowo, co powoduje, że bronienie się przed kaskadowymi zależnościami w tej architekturze jest jedną z najważniejszych rzeczy, na które trzeba zwracać uwagę. Tak samo z tą złożonością jest związane to, że to de facto wymaga testowania na produkcji. A testowanie na produkcji jest czymś, co jeszcze parę lat temu powodowało u wszystkich poszerzenie oczu i krzyk przerażenia. Zwłaszcza jakiemuś managementowi IT, nie mówiąc o banku czy ubezpieczycielu. Nie wiem, czy ktoś pracuje u jakiegoś banku czy ubezpieczycielu, który testuje funkcjonalność produkcyjną, w sensie funkcjonalność biznesową na produkcji. Oni nie dorośli jeszcze do tego, jeszcze im chwilę zejdzie. W każdym razie to jest powód, przez tą złożoność nie da się utworzyć prawdziwych czy skutecznych środowisk stage'owych. Są za skomplikowane, za drogie, nie da się tego rozkręcić, a nie mówiąc jeszcze o zasileniu tego w dane. No i wymaga bardzo dobrych narzędzi do monitorowania infrastruktury, wolnego miejsca, tak jak i samego kodu, czyli tego, co się dzieje w naszych aplikacjach, jakie są parametry życiowe w VMG, akurat w Javowym świecie żyje. Więc pod tym kątem tej część rzeczy będzie napisane, czy metryki aplikacyjnej, czyli czasy wywołania poszczególnych metod, na co schodzi, ilość wywołań poszczególnych endpointów i tak dalej. A poza tym uderzają nas ciemne strony bounded kontekstu, to znaczy lokalne uruchomienie praktycznie jest niemożliwe. Wyobrażacie sobie ten system Allegro, który widzieliśmy przed chwilą, jeżeli on by tam zżerał po 50 mega na pojedynczą instancję, no to się nam na desktopie nie zmieści zwykle, chyba że macie desktopy, których można Wam pozazdrościć. To z kolei wymusza opieranie się na testach automatycznych, co jest dobre, choć wymagające, ale o testach to będzie kolejny rozdział. W ogóle jest jedna uwaga, którą miałem powiedzieć na początku, a nie zdążyłem.
To jest moje pierwsze wystąpienie przed takim większym gronem, więc po pierwsze mam nadzieję na odrobinę wyrozumiałości, jeżeli były jakieś potknięcia gdzieś po drodze, a po drugie może się zdarzyć, że się nie zmieszczę z materiałem. Dlatego, że to dość ambitne zadanie sobie postawiłem, wydaje mi się, to znaczy chciałem zrobić taki przegląd przez tematy, które zajrzenie do nich głębiej wymagałoby pewnie z 10 spotkań tego rodzaju. Próbowałem zrobić jakąś syntezę, która się zmieści, ale zobaczymy jak pójdzie. Więc w razie czego albo się będziemy umawiać na jakąś kolejną część, albo w końcówkę po prostu przeskoczymy. Mikroserwisy utrudniają debugging z przyczyn oczywistych, to znaczy logi mamy z setek instancji. Ten sam serwis działa w setce kopii. Wymaga to narzędzi, które pozwalają na ogarnięcie tej złożoności, czyli narzędzie do agregacji logów, do przeglądania logów. Wymaga to wbudowania w architekturę narzędzi do korelacji logów, to znaczy tego, żebyśmy byli w stanie zobaczyć request, który przechodzi przez całą tą infrastrukturę, ganiając potencjalnie przez jakąś dłuższą ścieżkę kilku czy kilkunastu powiązań i być w stanie zobaczyć logi z tego konkretnego zapisu od początku do końca. No i wymaga to monitorowania zależności, latencji i zwracania uwagi na latencję, bo w takim wesołym świecie, gdzie hej, mamy mikroserwisy i każdy sobie się woła po API restowym, dość szybko to pewnie po kilkudziesięciu mikroserwisach, 20-30, które tam mają jakieś trochę gęstszy graf wzajemnych powiązań, dojdziemy do tego, że latencje nam się bardzo szybko zakumulują. 10 milisekund na każdej hopce, kilka razy, a nie mówiąc o jakiejś pętli, jakimś kodzie, który usiłuje to samą funkcjonalność wołać kilkadziesiąt razy, no i jesteśmy w kropce. Ja wiem, że sami inżynierowie i słownictwo inżynieryjne pewnie nie było wam obce, ale będę się starał powstrzymywać. Jest narzut na utrzymanie kontraktów między usługami. To jest narzut na organizację wewnątrz, znaczy organizację pracy i organizację organizacji, która się zajmuje architekturą taką mikroserwisową. Jeżeli mamy setkę usług i każda z nich ma ileś endpointów i każdy z nich ma kontrakt i jeszcze te kontrakty w pewnym momencie się zmieniają, to znaczy pojawiają się wersje. Te wersje, po pierwsze, wersjonowanie API to jest jeszcze zupełnie inny temat a propos takiego technicznego utrzymania wersjonowania API, tego, że trzeba mieć ten temat ogarnięty, w jaki sposób wdrażamy kolejną wersję, która jest jakąś wersją zmieniającą, breakującą. Natomiast samą dokumentację też trzeba mieć ogarniętą. Inny zespół, jeżeli jeszcze mówiliśmy, że jest klarowny podział odpowiedzialności, to znaczy w pewnym momencie z naszych usług korzysta inny zespół i nie powinien przychodzić do nas co 15 minut, usiłując zrozumieć, dlaczego nasze API zachowuje się w taki czy nie inny sposób, a to z kolei powinno być robione w takie sposoby, które są generowane z kodu. Bo jeżeli zaczniemy pisać dokumentację do takiej ilości serwisów, no to jak każda inna dokumentacja, która jest pisana z palcem, ona przestaje być aktualna zwykle 15 do 30 minut po tym, jak została zakomitowana gdzieś w repozytorium. No i ostatni tutaj etap, jeśli chodzi o te aspekty, które powodują, że infrastruktura mikroserwisowa stanowi wyzwanie, to jest to, że jednym z fundamentalnych założeń jest to, że każdy mikroserwis powinien mieć swoją bazę danych, do której nikomu nie wolno zajrzeć, żadnemu innemu serwisowi nie wolno zajrzeć, natomiast wszyscy klienci korzystają tylko za pomocą API. Natomiast powoduje to z przyczyn również oczywistych, że jeżeli ktoś przyjdzie z biznesu i zażyczy sobie raport, który opiera się na danych znajdujących się w kilku, czy kilkunastu, czy kilkudziesięciu mikroserwisach, no to zaczyna się to robić bardziej skomplikowane. No i do tego, żeby sobie z tym poradzić, albo trzeba robić specjalizowane serwisy, które służą do tworzenia jakichś widoków zagregowanych. Wiele jest na to sposobów, nie będziemy wchodzić w szczegóły. Albo trzeba realizować to za pomocą CQRS-a, czyli jakiejś infrastruktury, która pozwala zagregować zapytania zbierane właśnie z wielu wywołań do API. No i tu jest wiele różnych rozwiązań, jak typu SparkQL, jakieś Apache Zeppeliny, czy narzędzia do tworzenia zapytań w oparciu właśnie o tego typu dane. Dobra. To było na tyle, jeśli chodzi o to, dlaczego mikroserwisy jako takie są trudne. Bulkheading. Kto nie wie, co to jest bulkhead? Bulkhead to po polsku jest gruź wodoszczelna. Jest to termin, który się wywodzi z, jak się nazywa, sztuka budowania statków. Szkutnictwo to jest przy łodziach, a to samo przy statkach? Szkutnictwo. Jest to termin wywodzący się ze szkutnictwa. Jestem sam zadziwiony, że znam termin szkutnictwo. I są to grodzie, jest to pomysł na to, żeby kadłub statku, zwłaszcza tą jego część, która jest poniżej linii wody, podzielić na wodoszczelne przedziały
które w sytuacji takiej, to znaczy w sytuacji jakiejś nieszczelności, przerwania ciągłości kadłuba, powodują, że cały statek nie zatonie, to znaczy zostanie zalany tylko ten przedział, który miał uszkodzenie, natomiast cały statek przetrwa. Normalnie to działa dobrze, nie zadziałało w Titanicu, ale to jest inna historia i to nie znaczy, że grodzie są złym pomysłem. W Titanicu nie zadziałało dlatego, że pękło im więcej niż się spodziewali, że to jest kiedykolwiek możliwe i statek się przechylił w dół i przelało im się tak, że cały byli w kropce. Dobra. Bulkheads, o co chodzi? Chodzi o izolację komponentów w sposób ograniczający wpływ awarii na resztę systemu. To jest bulkheading czy grodziowanie. Używam anglicyzmu, bo z grodziowaniem się jakoś nie mogę pogodzić. Bulkheading jest to filozofia zmierzająca do tego, żeby uniknąć tej akumulacji awaryjności, o której mówiłem chwilę wcześniej. Czyli tego, że jeżeli mamy serwisy, które działają z 4 dziewiątkami, to żeby nam cały system dalej działał z 4 dziewiątkami mniej więcej, a nie z 1 dziewiątką, jeżeli mamy odpowiednio dużo źle zrobionych mikroserwisów. No i jest kilka sposobów na realizowanie tego bulkheadingu. Pierwszym pojęciem jest circuit breaking. Circuit breaking po polsku to by było... Nie do końca, bo bezpieczniki same się nie włączają z powrotem, a circuit breakery się włączają przy tym. I circuit breaker to jest urządzenie, które występuje w świecie rzeczywistym, takim fizycznym. To jest urządzenie, które w przypadku wystąpienia awarii powoduje automatyczne odłączenie obwodu, który powoduje problemy. Natomiast po jakimś czasie, jeżeli zostanie wykryta sytuacja taka, że sytuacja wróciła do normy, to ten zamykacz czy przerywacz obwodu jest włączony z powrotem. Różnicówkę. Praktycznie. No. Każdy się może czegoś nauczyć na dzisiejszym spotkaniu. Co to znaczy w praktyce? W praktyce, jeśli chodzi o stosowanie tego w kodzie, jest biblioteka bardzo przyjemna, którą Netflix udostępnia. Zresztą o Netflixie będziemy mówić dużo, na tyle, na ile czasu starczy, dlatego że oni przeszli drogę od przejścia z monolitycznej aplikacji Javowej, deployowanej jako var na Tomcacie, bodajże jeszcze do 2008 roku, do architektury w pełni mikroserwisowej, która zasila 1/3 ruchu internetowego w Stanach, jeśli chodzi o trafik, który chodzi w godzinach szczytu. No, opartą o dobre wzorce i dobre pomysły, więc Netflix się będzie przewijał. Jeszcze tam na samym końcu mam slajd z materiałami jakimiś polecanymi do przejrzenia, gdzie jest kilka prezentacji właśnie ludzi z Netflixa. Netflix Hystrix jest biblioteką, która pozwala opakować wywołanie zależności zewnętrznej w taki właśnie przerywacz obwodu, który działa w ten sposób, że jeżeli wszystko jest dobrze, to jest dobrze. Natomiast jeżeli ilość błędów przekroczy zdefiniowane przez nas parametry, to ten obwód jest otwierany i w tym momencie przestajemy uderzać do serwisu, który sprawia problemy. Nie działa, timeoutuje, cokolwiek. Natomiast jest to sprytne o tyle, że możemy skonfigurować, jak długo trwa to przerwanie, co pozwala tamtemu serwisowi wrócić, pojawić się, zregenerować, potencjalnie miał problemy z pamięcią, może wróci. Natomiast przez ten czas, kiedy on jest zamknięty, Hystrix pozwala na okazjonalne, to też się da konfigurować, co jakiś czas puszcza jeden taki próbny request do tego serwisu, który padł. Pozwala też zdefiniować failover, to znaczy jakąś procedurę, którą zwracamy, co zrobić, jeżeli tego serwisu nie ma. Czyli konsumując jakąś zależność zewnętrzną, jakieś API, z którego korzystamy, opakowujemy w urządzenie, gdzie jesteśmy w stanie zdefiniować jakąś wartość domyślną, co się ma stać wtedy, kiedy tamten serwis jest niedostępny. Zresztą to szybki przeskok, powszechne stosowanie polityki failover. To jest to, co Netflix mówi, jest gwarancją, czyli jakby warunkiem tego, żeby architektura, która jest tak skomplikowana jak ta Allegrowa, czy bardziej, żeby działała. To znaczy ścieżek krytycznych zwykle nie jest bardzo dużo w kodzie. To znaczy często, też wszystko zależy od rodzaju aplikacji, natomiast często jest tak, że w przypadku awarii my moglibyśmy obsłużyć ten request do końca. Być może trochę zdegradowany, nie zawierający wszystkich danych. W przypadku e-commerce'u być może nie pokazalibyśmy panelu z jakimiś rekomendowanymi produktami potencjalnie dla użytkowników. Natomiast nie musimy wywalić całego requestu, całej obsługi i
całego procesu wywoływanego z zewnątrz tylko dlatego, że któraś z naszych zależności leży. I dlatego Hystrix pozwala na jakby prosty, oparty na notacjach model definiowania tego typu zależności wokół endpointu. Czyli jakie są timeouty, ile czasu ma być wyłączone awaryjnie, jeżeli padło, jak często ma być próbkowany w momencie, kiedy jest w stanie wyłączonym, no i kiedy odpowiednia ilość i jak dużo próbek ma przyjść w porządku do tego, żebyśmy uznali, że wszystko jest w porządku i odkręcamy z powrotem i ruch wraca do tej zależności. Stosowanie circuit breakerów bardzo dobre. Ogólnie wszędzie, gdzie robimy cokolwiek, bo to niekoniecznie wszystko musi mieć w circuit breaker opakowane, natomiast za każdym razem, jeżeli obsługujemy jakiś błąd, sięgamy do czegoś, co jest poza procesem, poza VM-ką, czy to jest na dysku, w pliku, cokolwiek, trzeba mieć z tyłu głowy pytanie, co zrobię, jeżeli tego nie ma, bo zwykle da się coś zrobić, co jest innym niż rzuceniem się z wyjątkiem. Więc im więcej znajdziemy miejsc i im bardziej religijnie będziemy podchodzić do stosowania failoverów zamiast rzucania wyjątkami, tym bardziej dostępną architekturę będziemy tworzyć. Cache jako narzędzie zapewnia niezawodności jest to przy okazji jedna z głównych zalet REST-u, to znaczy to, że on na to pozwala. Jeżeli mamy infrastrukturę, przepraszam, że gestykuluję ręką z mikrofonem. Jeżeli mamy infrastrukturę REST-ową, gdzie wszystko jest wywołaniami HTTP-owymi po drodze, no to możemy stosować to, co internet stosuje ogólnie, to znaczy cache'owanie na różnych poziomach, które się dzieje po drodze jakby z automatu i to na narzędziach, które są gotowe. Nie musimy tego kodować sami, tylko możemy wykorzystywać pojęcia związane z obsługą cache'owania requestów HTTP-owych, które istnieją. Nie wiem jak w waszych systemach, ale tak z doświadczenia mojego, większość serwisów, w sensie w serwisie, w którym teraz pracujemy w Antigro przykładowo, większość wywołań zależności gdzieś to są wywołania typu GET. To nie są operacje, o które prosimy jakiś inny serwis, tylko to jest właśnie proszenie o jakiś fragment informacji, który znajduje się gdzieś indziej. No i cache, jeżeli jest dobrze skonfigurowany i dobrze działa, pozwala nam na ukrycie tych, w sensie automatyczny failover, czyli nie musimy mieć Hystrixa, nie musimy robić sztuczek, możemy skonfigurować cache tylko w ten sposób, że jeżeli dostaję 500 z zasobu czy z API, który wołamy, jeżeli to są zapytania typu GET, czyli te, które są bezpieczne, idempotentne i tak dalej, to cache zapewnia nam ten failover, czyli dostarcza ostatnią dostarczoną informację po prostu. Ale żeby to robić dobrze, to trzeba RESTA robić dobrze. To znaczy trzeba używać GETA tam, gdzie się używa GETA, a nie POSTA, tylko dlatego, że jest parę parametrów przykładowo, bo jest wygodniej. Dlatego, że jeżeli rzeczywiście używamy RESTA zgodnie z tym, w jaki sposób te czasowniki HTTP-owe powinny być stosowane, to możemy korzystać z tej przyjemnej funkcjonalności HTTP-owej. Mówimy o... Czy mówimy cały czas? Mówimy o circuit breakingu. O bulkheadach, grodziach. Komunikacja asynchroniczna jest bardzo dobrym sposobem na grodziowanie systemu. Z przyczyn oczywistych. Jeżeli interakcja między serwisami jest oparta o jakąś warstwę pośrednią, która może przyjąć request i zakolejkować go do wykonania, nawet kiedy zależność zewnętrzna nie istnieje, nie żyje albo ma problemy, no to wtedy siłą rzeczy jest prościej. Zwłaszcza jeżeli wejdzie się w procesy, znaczy nie w procesy, tylko w takie narzędzia typu Apache Kafka, czy odpowiednik Kafki w świecie AWS-owym, czyli Kinesis. Ktoś korzysta z Kafki albo Kinesisa? Kilka osób. Kto nie wie, co to jest Kafka albo Kinesis? A Kafka i Kinesis, jedno i drugie. Kafka i Kinesis to jest system, to jest pomysł, nie wiem jak to, stosunkowo młodym, w sensie kilka lat chyba ma Kafka, jeśli mnie pamięć nie myli. Jest to podejście do messagingu, w którym warstwa brokera komunikatów działa jako taki append only, przepraszam za anglicyzmy, ale nie wiem jak to powiedzieć po polsku zgrabnie. Append only log komunikatów, które są zapisywane. I różnica pomiędzy Kafką, Kinesisem, a klasycznymi systemami kolejkowymi jest takie, że klasyczne systemy kolejkowe usiłują zrobić jedną rzecz, która jest bardzo trudna, to znaczy usiłują gwarantować exactly once delivery, czyli dostarczenie komunikatu tylko raz i tylko i wyłącznie do jednego odbiorcy. A to powoduje, że jeżeli próbują zrobić dwie rzeczy, czyli dostarczenie komunikatu tylko raz
chyba że dostaną wyjątek i wtedy dopiero ponawiają, ale jeżeli próbują dostarczyć tylko raz i próbują jednocześnie zachować kolejność komunikatów, no to jesteśmy w kropce. Bo konsument, który zaczyna sprawiać problemy, jeżeli zaczyna timeoutować, zaczyna wolno przetwarzać komunikaty, zaczyna to wstrzymywać wszystkich pozostałych konsumentów w kolejce. Rozwiązaniem tego problemu jest podejście właśnie takie up and only, to znaczy de facto Kafka i Kinesis jest to infrastruktura, w którą możemy wrzucać eventy, one są zapisywane de facto do dysku, w związku z czym zwykle w systemach mamy przynajmniej w długich godzinach liczony bufor komunikatów, które tam były podane. Zwykle czasami to sięga do kilku dni, zwykle nie więcej niż tam 7 czy 10 dni, no bo to zależy od systemu. Natomiast ogólnie w buforze mamy kilka dni komunikatów, które były wysłane, natomiast każdy z konsumentów liczy od przodu, podając indeks, od którego momentu chce czytać. Do którego momentu doczytał, od którego momentu chce kontynuować. Przerzuca to odpowiedzialność za śledzenie postępu i tego, gdzie byliśmy na konsumentów. Oni muszą mieć pojęcie, w jaki sposób sobie śledzić to miejsce, od którego zaczytują komunikaty. Natomiast daje nam bardzo fajne rzeczy tego typu. Po pierwsze, możemy mieć kilku konsumentów, którzy działają z różną prędkością. Możemy mieć jednego, który nie działa potencjalnie, albo ma problemy i timeoutuje po każdej próbie przetworzenia wykonania swojej pracy, którą robi na evencie. Natomiast nie zatrzymuje on pozostałych konsumentów. A co jest jeszcze przy okazji bardzo użyteczną cechą uboczną, to jest to, że mamy kilkudniowy bufor komunikatów. I kilkudniowy bufor komunikatów jest piekielnie użyteczną sprawą w sytuacji, kiedy okaże się, że cośmy zrąbali. I wdrożyliśmy wersję i okazało się, że ileś komunikatów było przetworzonych w zły sposób i efekty, które zostały zapisane w bazie, są przetworzone w zły sposób. W środowisku takim, w którym o testowaniu na produkcji, tym będę mówił jeszcze za chwilę, jak się uda, natomiast możliwość cofnięcia się w tych komunikatach z automatu, czyli coś, co dają te narzędzia po prostu z samej swojej natury, cofnięcia się i deployowania wersji, która jest poprawiona i zawiera poprawioną procedurę obsługi tych komunikatów i przegranie tego raz jeszcze jest bardzo użyteczną funkcjonalnością, którą dają te narzędzia. Event sourcing. O event sourcingu spróbuję powiedzieć za chwilę, jak starczy czasu. Natomiast to jest pociągnięcie, tak w skrócie, tylko w 2 zdaniach, jest to podejście do przetwarzania informacji, w którym stan obiektów persystentnych, czyli stan tych obiektów biznesowych, które przechowujemy w bazie, jego głównym zapisem jest log operacji, log eventów zmieniających stan tych obiektów. Stan rozumiany jako taki stan zmaterializowany, czyli obiekt, zamówienie, cała lista pól i wszystkie wartości, które są tam pod spodem, w każdym momencie czasu może być odtworzony z tego logu wydarzeń zapisanych wcześniej. Spróbuję to omówić później, jak będzie sekunda, bo mamy to opisane. Dobra, to było grodziowanie. Pytania? Nie. Dobra. Nie wiem, czy to dobry znak, czy żeby to pierwszy raz taki wykład robię. Załóżmy, że dobry. NoSQL. Kto z Was korzysta z bazy NoSQL-owej w projekcie u siebie? Tak, 30%, 40%. Dokumentowe Mongo? Key value? Wydaje mi się, że suma grupy key value i Mongo jest mniejsza niż tych, co podnieśli to jakich jeszcze używacie? Rozumiem, że grafowe w takiej ilości występują? Dobra, korzystacie. Dlaczego są dobre? Dlatego, że nie ma schematu. Migracje schematów w bazie danych są de facto niemożliwe zwykle. Może nie tyle niemożliwe, ale bardzo często są niemożliwe do tego, żeby pogodzić to z zero downtime deploymentami. Czyli jeżeli mielibyśmy wdrożyć wersję oprogramowania, która wymaga zmiany schematu, zwykle na bazach relacyjnych powoduje to konieczność zatrzymania świata tej usługi na chwilę, wykonania operacji migracyjnych, dopiero włączenia tego z powrotem. Na bazach NoSQL-owych, nie przy wszystkich modelach, ale w niektórych momentach, czy w wielu momentach jest możliwe modyfikowanie logicznego modelu danych bez zatrzymywania aplikacji. Twierdzenie CAP theorem po angielsku. Kto nie zna? Wow.
Nie było na studiach? U mnie nie było, także proszę nie krępować. Na rozmowie kwalifikacyjnej usłyszałem pierwszy raz pytanie o to kiedyś. CAP Theorem, czy twierdzenie CAP mówi o tym, CAP jest od consistency, availability i partitioning, czyli spójność, dostępność i odporność na partycję. To twierdzenie dotyczy tego, że jeżeli mamy rozproszone to jest po polsku. Jeżeli mamy rozproszoną bazę danych, to w sytuacji partitioning sieci, to jest po polsku? Jak? Nie, partitioning to nie... Mówi się podział sieci? To głupio, nie? W przypadku split braina, o, tak powiem po polsku ładnie. Czyli w przypadku, w którym wystąpiło przerwanie połączenia pomiędzy instancjami, które się składają na ten zdystrybuowany, rozproszony system bazodanowy, musimy wybrać jedną z dwóch literek, albo literkę C, albo literkę A. To znaczy albo literkę consistency, albo literkę availability. To znaczy, że albo dane będziemy mieli spójne, ale nie będziemy w stanie ich pobrać, dopóki ten podział sieci nie ustąpi, albo będziemy w stanie pobrać dane, ale ryzykujemy to, że te dane w pewnym momencie nie będą spójne. To znaczy się okaże, że pobraliśmy dane, czy na przykład pobraliśmy to szybko biedy, bo pobrane zawsze możemy zakładać, że ktoś to potem mógł zmienić. Natomiast dokonaliśmy zmiany, a się może okazać, że ta zmiana nie została zapisana. I twierdzenie CAP powoduje, że relacyjne bazy danych siłą rzeczy nie mogą być A. Co powoduje, że jeżeli nie mogą być A w sytuacji partycji sieci, to muszą być stawiane na maszynach mamutach. I to jest jedyne rozwiązanie, znaczy może nie jedyne, bo jeszcze sharding wchodzi, ale jedyny sposób, żeby skalować bazę danych relacyjną, to jest stawiać na coraz szybszym sprzęcie. Na coraz większej maszynie, coraz więcej RAMu, coraz więcej procesorów i coraz szybszy i większy dysk, czy jakieś macierze dyskowe, ponieważ nie można tego skalować dodając kolejne maszyny po prostu. Dlatego, że w momencie rozdzielenia one przestają być w stanie zapewnić spójność, no i bazy relacyjne stawiają na spójność w tym przypadku. Bazy NoSQL-owe w większości przypadków nie stawiają na spójność w takim stopniu jak bazy relacyjne, czyli zamiast ACID dają Base'a. Nie będę mówił co, bo nie zdążymy, bo zostało 12 minut, już powinniśmy mieć pytania, a się dopiero rozkręcam. Więc bazy NoSQL-owe przez to, że te gwarancje spójności dają mniejsze, dają większą odporność na awarię. To znaczy odporność na awarię rozumianą jako availability, czyli jako możliwość pobierania danych, dokonywania zapisów w sytuacji, w której nastąpiły jakieś problemy w połączeniu sieciowym, mając cały klaster. A to, co nam daje cały klaster, to jest to, że nam daje skalowalność. To znaczy bazy typu Mongo, typu Cassandra zwykle mają, jeżeli chcemy mieć jakieś przyzwoite gwarancje bezpieczeństwa danych, to są trochę wolniejsze w zapisie niż byłby Oracle, jeśli chodzi o latencję na pojedynczym zapisie, czyli jeden request do bazy zwrotka. Natomiast plusem jest to, że mogą mieć tą trochę większą latencję na dowolnej ilości requestów. To znaczy możemy sobie zeskalować klaster Cassandry do takich rozmiarów, dodając po prostu kolejne zwykłe maszyny, nie płacąc za to góry pieniędzy za takie maszyny, na których widziałem Oracle jak stały. Tylko na zwykłym, standardowym sprzęcie, na standardowych instancjach, jeżeli stawiamy to sami, można mieć liniowe skalowanie trochę większych, ale za to bardzo dużej ilości requestów. Fajnie, nie? To jedziemy z NoSQL-em, tylko że nie jest takie proste. Po pierwsze, ta eventual consistency ma swoje wady, to znaczy dzieją się rzeczy, że jeżeli ktoś pracował tylko na bazach relacyjnych, to sobie nie... Rzeczy, które zawsze brał jako rozumiejące się samo przez się, przestają działać. Nie mamy transakcji, nie robimy małpa transaction na jakiejś metodzie i nagle automagicznie wszystkie aktualizacje do bazy się zapisują i zapisują się wszystkie albo żadna. Nie ma. Trzeba to jakoś obsłużyć. Sposoby do obsługi tego istnieją i to jest pattern Saga, który występował chyba dawniej w jakichś opisach patternów tych integracyjnych jako message processor, proces manager w systemach rozproszonych czy w systemach opartych na eventy.
Saga w skrócie, czy pattern sagi polega na tym, zresztą saga to nie jest tylko kwestia NoSQL-owa, de facto w każdym systemie opartym o mikroserwisy de facto musimy obsłużyć coś na kształt sagi. To znaczy, jeżeli mamy wykonać w obrębie jednej akcji w naszym serwisie, mamy wykonać 3 zapytania do 3 różnych serwisów, które zmieniają dane, zarezerwuj kredyt, wyślij powiadomienie do użytkownika, zrób coś jeszcze w kilku różnych serwisach i okaże się, że po drodze coś nie wyszło, no to musimy być w stanie coś z tym zrobić. Więc to nie chodzi tylko o bazy danych, bo to ten sam mechanizm jest to, że mamy tabele w Mongo czy kolekcje w Mongo, których nie mamy gwarancji i spójności transakcji pomiędzy nimi, ale tak samo interakcja ze światem zewnętrznym w ten sposób działa. Więc rozwiązaniem tego jest zaimplementowanie sposobu, którego nie znalazłem dobrej biblioteki istniejącej Javowej, w Javowym świecie przynajmniej, nie wiem czy ktoś widział, bo to jest jakiś Axiom framework do tego, ale nie podobał mi się w tym, jak mu się przyglądałem, to jak mało o nim słyszałem wcześniej, nie widziałem go na żadnych prezentacjach, też czyni mnie podejrzliwym, jeśli chodzi o jakość tego kodu. Więc trzeba to sobie zaimplementować samemu. A implementuje się to w ten sposób, że tworzy się w serwisie, który ma sterować taką transakcyjnością, tworzy się log, który po każdej operacji, która ma być śledzona osobno, zapisuje postęp. Dokąd doszliśmy. Tylko implementacja sagi w prawidłowy sposób powoduje, że każdy z tych kroków jest również wyposażony w kroki kompensacyjne. To znaczy definiujemy, co się ma stać w sytuacji, jeżeli trzeci krok z rzędu wyleciał. Możemy zdefiniować, czy to jest spad, który powoduje, mamy mechanizm, który będzie to próbował ponowić od tego miejsca i kontynuować kolejne kroki. Ewentualnie możemy tak zbudować sobie implementację tego wzorca, że dany typ wyjątków powoduje rollback całej tej transakcji, ale który sami musimy zrobić. To znaczy musimy odpalić wtedy te procedury kompensacyjne, które dla poszczególnych kroków, tych, które były wykonane, były zrobione. Jest to bardziej skomplikowane niż małpa transactional metodzie. Więc jest to efekt uboczny NoSQL i to jest też efekt uboczny microserwisów. Znaczy można, jak wchodzimy w mikroserwisy, to NoSQL mamy pod tym względem za darmo, nie? Bo i tak te sagi musimy w jakiś sposób rozwiązać. Jest event sourcing, który obiecałem, że powiem, ale na razie też go z czego przeskoczę, bo przeszacowałem. Dobra. I w bazach NoSQL-owych też jest trudniej tworzyć złożone kwerendy. To znaczy ogólnie w SQL-u być może nieefektywnie, ale można zapytać o wszystko. Natomiast w bazach NoSQL-owych tak nie jest. W sensie mają ograniczenia, jeśli chodzi o bogactwo środków wyrazu w języku zapytań, które tam występują. I po prostu o pewne rzeczy w efektywny sposób pytać się nie da tak po prostu pojedynczym zapytaniem i trzeba sobie tworzyć narzędzia, które pozwalają to przetwarzać w jakiś sposób albo batchowy, albo agregują to gdzieś z zewnątrz, albo tworzyć jakieś właśnie streamowe, sparquelowe czy tego typu rozwiązania, które pozwalają querować rzeczy, których się nie da squerować w bazie. No i ostatnią rzeczą, która jest utrudniona przy NoSQL-ach, to są nowe modele koncepcyjne. To znaczy, jeżeli ktoś nie korzystał z Key Value Store, ja na przykład nie pracowałem komercyjnie w projekcie z Key Value Storem używanym jako główne repozytorium danych takich biznesowych, nie jakichś tam pomocniczych wartości, tylko biznesowych. Natomiast modelowanie danych jest inne niż przy SQL-u. Przy SQL-u każdy miał na studiach trzecia postać normalna, tabelki, w razie czego denormalizacja na potrzeby optymalizacji zapytań, każdy to widział, wie jak robić i tak dalej. Natomiast tego się trzeba nauczyć, jeśli chodzi o te modele, bo to się po prostu koncepcyjnie robi trochę inaczej. Więc ten NoSQL fajny, ale też nie jest taki do końca prosty. Jakość. Pytania? NoSQL-owej części? Nie było. Jakość. No, z jakością jest tak, że z racji do tego, żeby utrzymać stały koszt wprowadzenia zmian, musimy mieć zautomatyzowane testy. I to zautomatyzowane w 99%, 9,9 przypadkach. Jeżeli tego nie zrobimy, nigdy nie zachowamy stałego kosztu do wprowadzania zmian i takiego bezpieczeństwa, które też w razie czego pozwoli na robienie release'ów w najlepszym świecie w taki sposób, że się dzieje to zupełnie automatycznie, czyli bez operatora każdy commit, jeżeli tylko przejdzie suitę testową, trafia na produkcję. Ja nie miałem przyjemności jeszcze pracować w takim projekcie. Pracujemy nad tym w Antigro, żeby tak kiedyś było, ale to jest jeszcze trochę drogi przed nami do tego, żeby dojść do takiego zaawansowania, jeśli chodzi o to, w jaki sposób to ma być zrobione. Więc automatyzacja QA. Automatyzację QA ja przeskoczę. W takim razie. Jedno Wam pokażę tylko. Bo rozumiem, ktoś wchodzi po nas, prawda? Nie będziemy przedłużać.
No więc a propos QA, ja tylko Wam pokażę jedną rzecz, czyli dyscyplina w stosowaniu unit testów i pragmatic TDD. Jest bardzo fajny paper naukowy. Paper po polsku? Pan nauczył nie pracuje. Jak? Artykuł. Nie, właśnie. To się publikacja naukowa. O, bo to tak bardziej. Artykuł to w sensie chodzi o to, że paper się różni czymś od artykułu w gazecie, a paper, że jest. Tak. Jest artykuł naukowy na temat tego, jak simple testing może sprewentować krytyczne failuresy. Co goście zrobili? Przeanalizowali kilka dużych i sprawdzonych projektów open source'owych, bo to nie byle co wzięli. Wzięli Cassandra, HBase'a, HDFS-a, czyli Hadoop File System, wzięli Redisa i zobaczyli, przeanalizowali jakąś gamę, nie wiem w jaki sposób, nie czytałem go bardzo, w sensie czytałem abstrakt tego dokumentu i tego artykułu i wyciąg z niego, a nie od początku do końca, więc metody nie znam. Natomiast przeanalizowali w jakiś sposób, co było przyczyną krytycznych błędów występujących w tych systemach. I co i wyszło? Wyszło, że 77% błędów było możliwe do zweryfikowania za pomocą testu unitowego. To nie były jakieś cuda, które wymagały nie wiadomo ile instancji, jakichś dziwnych zależności czasowych, które się zdarzały raz na milion lat, ale jednak trafiły się gdzieś na produkcji. Dało się to sprawdzić za pomocą testów unitowych. I co ciekawe, 92% było spowodowane nieprawidłową obsługą błędów zwykłych. To znaczy błędów, które nie były błędami krytycznymi, nie błędami, które powinny wywalić system, tylko obsługa była źle napisana i powodowało to, że następowała krytyczna rozumiana na to, że szlak trafiał którejś z tych narzędzi. Przykładowo, jakie były złe praktyki, które to powodowały? Kod obsługi błędu zostawiony pusty lub tylko zapisujący do logów. Pusty to jest w ogóle ten, wydawałoby się, kto nie widział / to się nigdy nie stanie, niech pierwszy rzuci kamień, nie? Kod obsługi zawierał fix me albo to do i kod obsługi przerywał przetwarzanie przez zbyt ogólne wyjątki. W sensie ktoś robił try na wyjątku, którego się spodziewał i tam robił log i obsługę, a na końcu robił catch throwable, bo zakładał, że ten throwable to może być tylko jedna rzecz, która się działa, a throwable robiła ta metoda. Wszedł sobie do tej metody, zobaczył, że ona rzuca, a ona rzuca throwable w jakiejś sytuacji, która jest krytyczną sytuacją, muszę wywalić aplikację. A okazało się, że w tych zwykłych bibliotekach było coś, co rzucało czymś innym niż to coś, czego klient się spodziewał. Catch był na throwable, system abort -1 i byli w kropce. Nie? Przykłady, to jest fajne. W kodzie HBase'a na górze jest wywołanie, w sensie obsługa błędów, która została wyłapana przez narzędzie, które autorzy tego artykułu stworzyli, a na dole jest implementacja tego konstruktora, który tam jest powyżej. Ten w drugiej linijce, a w Cloud Stacku jest taki filozoficzny bardziej komunikat. Nie wiem, czy widać, bo to jest trochę jasno przy tym. Na końcu w komentarzu jest napisane "Why this can happen? Ask God, not me". I to jest znalezione przez to narzędzie w ich rzeczywistym kodzie. Więc... Znaczy... W tym pierwszym przykładzie, czy jeśli jest wywołaniem timestamp +1, to teoretycznie... No chyba, że zmienią implementację. No, przykładowo, nie? Bo wprowadzą ograniczenie na maksie, skoro z jakich względów uznali, że IO exception jest dobrym pomysłem na sygnalizowanie błędu walidacji parametrów. Dobra. To by było na tyle. Co jest jeszcze w tej prezentacji, która chyba będzie musiała być zaplanowana na część drugą? To było opis, jakby podstawowy szkic tego, jak można robić testowanie na produkcji. Jakie są metody zaawansowane. To jest bardzo sympatyczne, czyli fault injection testing. Czyli jeżeli jesteśmy wystarczająco dobrzy w obsłudze naszego mikroserwisowego systemu produkcyjnego, to do tego, żebyśmy byli naprawdę dobrzy, to musimy sobie zacząć go psuć specjalnie. I Netflix ma całą, to się nazywa Simian Armię. Simian to znaczy małpiana. Proszę? Nie, Simian to znaczy małpiana, czyli kolekcja narzędzi, które powodują, Chaos Monkey zabija instancje na Amazonie, Janitor Monkey akurat jest tym, tylko sprząta te, które są nieużywane, Conformity Monkey sprawdza, czy rzeczy związane z konfiguracją firewalli są w porządku i tego typu rzeczy. Chaos Gorilla jest fajnym rozwiązaniem, bo Chaos Gorilla uwala całe regiony w AWS-ie, jeśli chodzi o dostępność i robią sobie wydarzenia pod tytułem wyłączymy jeden z
3 regionów, a Netflix jest w tym momencie w 3, w 2 w Stanach, 1 w Europie. Wyłączymy region i zobaczymy, czy nasi klienci nadal działają. Latency Monkey wprowadza sztuczne opóźnienia w wywołaniach do wybranych czy zdefiniowanych mikroserwisów. Dr Monkey brzmi miło, a wcale nie jest taka miła, bo Dr Monkey, jeżeli sprawdza parametry instancji, patrzy, czy tam procesor nie jest za bardzo, pamięć nie jest za bardzo, jakieś tam zużycie I/O i tak dalej. Jeżeli się okaże, że jest, to odłącza tą maszynę na chwilę, pozwalając jej jakoś dojść do siebie i się zregenerować, a jak się jej nie uda w zadanym okresie czasu, to ubija. Więc brzmi miło, ale tak średnio. No i Security Monkey, co jest wariacją Conformity Monkey, czyli coś, co weryfikuje rzeczy związane z bezpieczeństwem, z infoseciem ogólnie, ale no, tyle. 3 z tych, te co są napisane OOS, są open source'owane przez Netflixa. Tu miałem fajny cały fragment a propos infrastruktury, ale to będzie musiało być już na następny raz w takim razie. Czy coś tutaj mogę przewinąć do podsumowania? Ogólnie chmura fajna, ale nie jest łatwo. Też nie jest łatwo, bo daje narzut na obsługę tego, to znaczy narzut operacyjny do tego, żeby ogarnąć pojawiające się instancje, deployowanie jakoś infrastruktury jako kod z repozytoriów danych i tak dalej, no to wymaga nakładu. Nie da się tego zrobić od początku do końca dobrze. Nie da się tego zrobić od początku do końca dobrze w małym zespole. To, do czego cała ta prezentacja miała zmierzać na samym końcu, to jest tak, że wszystko to się da robić, ale w odpowiednich warunkach. I jest część warunków, które jeżeli w waszej firmie nie ma, zwłaszcza kwestie związane z organizacją pracy i z tego, w jaki sposób, nie wiem, jeżeli szefowa DBA-ów siedzi 4 poziomy nad pracą, która jest rzeczywiście wykonywana i jest umocowana w tym samym biurze, który kierownik IT w dużej organizacji, w dużej korporacji i ona mówi, że ma być wszystko w SQL-u w jednej bazie, która jest spięta, to musi być razem. Koniec. Do 8. Dobra. No to tyle w takim razie. Przepraszam za to, że się nie zmieściliśmy. 60 minut. Ale to dlatego pytałem, myślałem, że ktoś wchodzi później. To ja od razu zapytam. Aha. To podsumowanie, co powiedziałeś, bardzo fajne. Oczywiście to, co tutaj na tablicy jest, to jest taki właściwie chyba almanach takiego sprawnego Java dewelopera dzisiaj. To wszystko warto znać i myślę, że to jest abecada już powoli troszkę. Natomiast to, co powiedziałeś, organizacja, te problemy, rozwiązywać je czy uciekać? Jeżeli nie masz, moim zdaniem uciekać. Okej, dzięki. Nie, znaczy powiem Ci, kiedy uciekać według mnie. Znaczy uciekać wtedy, kiedy nie widać, że coś się dzieje w stronę do tego, żeby coś się ruszyło. Dlatego, że moim zdaniem za nie dalej niż 5 lat od teraz większość, góra 7, większość developmentu poważnego, sensownego będzie robiona w ten sposób. Jest tak, że zostaną firmy, które są monopolistami na swoim rynku, którzy nie mają konkurencji i tak dalej, którzy będą działać tak, jak działali wcześniej. I prawdopodobnie zostaną programiści, którzy pewnie będą coraz więcej nawet płatni, którzy tam będą pracować po to, żeby chcieli zostać w tym szajsie. Tylko że oni prawdopodobnie w pewnym momencie muszą uważać na to, żeby nie podzielić losu programistów Cobola. To znaczy tego, którzy oni jeszcze się nie stało, poza tym, że większość wymarła niestety. Natomiast jest tak, że w pewnym momencie skończy się praca dla Cobola. I to się jeszcze nie stało, bo oni ciągle mają, zdaje się, mimo wszystko jest ich mniej niż potrzeba, w związku z czym nie mają problemu z pracą. Natomiast jeżeli się prześpi tą całą migrację, bo to wymaga, do tego, żeby dewelopować w ten sposób, to wymaga odpowiedzialności od programistów. To znaczy, to już się nie można chować za QA-em, nie można się chować za tym, a opsy se to tam obsłużą i zrobią. To jest rzeczywiście proces, w którym musi być zintegrowana praca od początku do końca w zespole, służąca do tego, że naszym celem na koniec dnia jest to, żeby nie dalej niż raz na tydzień był release produkcyjny tego, co się dzieje, a najlepiej był release na bieżąco w każdym momencie. I to powoduje, że tego się trzeba nauczyć, bo tam całe to it's not easy tutaj w tym miejscu, to służy do tego, że tam jest masa rzeczy, których się można jako organizacja uczyć. A tak samo jako programiści, czy jako inżynierowie, nie wiem, czy tylko programiści są na sali, jako inżynierowie, którzy bardziej, nie wiem, na przykład mają jakieś w okolicach opsów, czy DevOpsów zainteresowania, czy rzeczach związanych z infoseciem na przykład. Więc
jak nie ma ruchów, nie widać czegoś, że coś się dzieje przy tym, no to można sobie chwilę posiedzieć, nauczyć się, bo zawsze, jeżeli jeszcze jest się czego nauczyć, bo czasami jest, nie? Okej, tam te rzeczy są po swojemu, ale czegoś jest, ale potem to się rozglądać za miejscem, gdzie się będzie można pouczyć tego, jak się to będzie za 5 lat wszędzie robiło. Ale czekaj, bo tu jest jeszcze jedna rzecz, nie? Taka, że to ma bardzo duży narzut. Nie? Pojęciowy, narzędziowy, jasne, jakby świat dąży w tą stronę, ale come on, no nie wszystkie nasze projekty będą Netflixami, nie? Prawda, tylko jakie? To znaczy, oczywiście, jeżeli przygotowuje się narzędzie, zresztą to się przewijałoby, nie wiem czy się zdążyło przewinąć do to, przewijałoby się w tych argumentach, które ja tutaj miałem poopisywane czy przygotowane do tych punktów, to znaczy to nie zawsze jest dobre miejsce. To znaczy, jeżeli mamy napisać aplikację jakąś pomocniczą aplikację dla HR-ów, którą napiszemy w 3 miesiące, przykładowo wewnętrznie, będzie z tego korzystało 10, przepraszam, będzie z tego korzystało 10 użytkowników i nie będzie z tego korzystało więcej, nie ma widoków na to, żeby to było produktowione i tak dalej, to na pewno nie ma sensu. Natomiast inną trochę pieśnią jest coś takiego, że w jakiej organizacji to jest robione. No bo teraz jeżeli to robisz dla klienta, który sobie zażyczył, żeby mógł zrobić taką aplikację gdzieś przy okazji, to w porządku, nie? Ale ta aplikacja HR-owa gdzieś w pewnym momencie pewnie będzie z jakichś danych korzystała. Jest tak, że z coraz większej ilości biznesów, przynajmniej korowa część biznesu, przynajmniej jeśli mówimy o większym biznesie, zaczyna zależeć od IT w sposób, który był nieprzyzwyczajony wcześniej w ogóle. Jest tak, że w firmach, które już nie są bankami, które nie są tylko firmami ubezpieczeniowymi, pojawia się to, że po prostu jakieś korowe IT, które musi być zrobione dobrze, tam musi być porobione dobrze. No i teraz jeżeli masz korowe IT, to z korowym IT, w sensie jeżeli w firmie istnieje platforma własna, na którym działa korowe IT, czyli jakaś korowa część biznesu jest oparta o narzędzie, które masz zbudowane w środku, to ono powinno być zainwestowane w ten sposób. Dlatego, że ono siłą rzeczy będzie ewoluować. Nawet jeżeli nie będzie Netflixem i nie będzie za chwilę serwowało 1/3 ruchu internetowego w Polsce i miało 1500 programistów w zespole do tego, ale biznes się zmienia i zawsze się zmienia. Więc w tych miejscach, które będą ewoluować, które będą się zmieniały, to warto jest zainwestować w te miejsca, które pozwalają robić te zmiany, a nie doprowadzić do sytuacji, w której potem wprowadzenie zmiany w pewnym momencie przestaje być możliwe. Czyli jakby ogłaszasz tezę, że zamiast bieżącego modelu co 3 lata wywalamy, no co przykładowe 3 lata wywalamy stary system do śmieci, bo jakby koszt długu technologicznego, zmian i tak dalej jest za duży. Ewolucja, tak? Znaczy, wydaje się, to jest moje zdanie, natomiast wydaje się, że w sensie jeżeli miałoby nad softem pracować, powiedziałbym to tak, jeżeli miałoby pracować więcej niż 10, czy 10 ludzi i więcej przez dłużej niż 2 lata, to warto nad tą platformą dalej. No i teraz jeżeli tak z doświadczeń naszego zespołu, który jest niewielkim zespołem, który stara się iść tą ścieżką, tak jak mówiłem, nie jesteśmy na tym etapie do tego, żeby mieć commit i release na produkcję automatycznie zrobiony, ale chcemy tam dojść przy okazji. Z racji tego, że soft, który piszemy, jest korową częścią biznesu dla klienta, z którym współpracujemy. I między innymi dlatego go piszemy, że coś, co pisali od 6 lat, trzeba napisać od nowa. Więc uważam, że jeżeli właśnie więcej niż 10 plus deweloperów, więcej niż 2 lata coś będzie stale rozwijane jako część biznesowa, to zwróci się robienie tego typu rzeczy. Niekoniecznie w 100%, bo to właśnie to it's not easy też z tego wynika, że nie warto zainwestować we wszystko od początku do końca, jak mamy mały projekt. Albo jak to się dopiero zaczyna, albo jak przygotowujemy projekt w startupie do tego, że mamy nadzieję, że on wystrzeli, w związku z czym od razu stawiamy Red Hat OpenShifta, cały de facto system operacyjny do zarządzania chmurą i na tej bazie dopiero stawiamy, a ewentualnie w świecie apaczowym Mezosy, co tam jest, ja akurat w tej części DevOpsowej nie siedzę tak bardzo blisko, jest Mesos i do Mesosa jest to się nazywa Data Center Operating System, czyli też apachowy framework do tego, że de facto masz OS do zarządzania, konsolę do zarządzania całym data center. Nie opłaca się wejść.
Ale to powoduje, że właśnie dlatego to jest it's not easy przy tym, że jeżeli pracujesz nad czymś, co będzie rosło potencjalnie, to cały czas praktyk się trzeba uczyć. Bo to jest tak, że narzędzie dzisiaj warto pójść przykładowo, nie wiem, w Kubernetesa, Kubernetes wdrażany za pomocą Pivotal Cloud Foundry dzisiaj, bo zwłaszcza jeżeli pójdziesz w Pivotal Cloud Foundry w chmurze na przykład, bo potem w razie czego jak będziesz chciał przejść do własnego data center, bo twój biznes urośnie, ewentualnie będziesz chciał to wziąć z hostowanego w Pivotalu do hostowanego samodzielnie na AWS-ie na przykład, to możesz się przenosić pomiędzy data center z nimi. Ale jakby to jest trudne właśnie dlatego jest wymagające i dlatego od ludzi, którzy sterują tym procesem, czy podejmują decyzję, do którego momentu warto pójść dzisiaj. Co chcemy zrobić dzisiaj, a co jest dla nas za dużo, bo próba wejścia w to po prostu nam wygeneruje za dużo narzutu operacyjnego niż zysk z tego. Rozgadaliśmy się tu z kolegą. Jeszcze jakieś pytanie? Sugerujesz, że sensowne jest zrobienie artykułu w ten sposób, że przewidujesz sobie, że twój biznes się wyskaluje, twoje operacje się wyskalują tam, nie wiem, x-krotnie, tak? I że będziesz miał zasoby, żeby ten system rozwijać w tym kierunku. A przepraszam, nie usłyszałem pytania. Przepraszam. Więc sugerujesz, że sensowne jest założenie przy podejmowaniu takiej decyzji architektonicznych, że twój system akurat pójdzie w tym kierunku i że będziesz potrzebował tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą temu systemowi się wyskalować kiedyś za x lat. Znaczy, nie, to trochę przeformułował moją odpowiedź, znaczy powiem jak ja rozumiem to, czym ty mówisz i zobaczymy, czy jesteśmy mniej więcej w tym samym miejscu. To jest spektrum tej jakby doskonałości technologicznej tego, co się może stać. Od monolitu klasycznego po Netflixa. Nie? I teraz na tym spektrum dla każdej firmy jest miejsce. Na każdym momencie to, co jest trudne, co jest wyzwaniem i to, co wymaga tego, żeby być na bieżąco z pojęciami, jakby na bieżąco przyglądać się procesom, które zachodzą u Ciebie w organizacji bezpośrednio, to jest to, żeby wiedzieć, na którym etapie jestem dzisiaj i na którym, i ewentualnie czy jest różnica pomiędzy tym, gdzie dzisiaj jestem, a gdzie dzisiaj powinienem być. No i przykładowo, jeżeli robisz retrospekcję, jeżeli podchodzisz DevOpsowo do tworzenia softu, to znaczy analizujesz regularnie a propos tego, gdzie mamy jakieś braki efektywności, co możemy zrobić, żeby było efektywniej, to większość decyzji wprowadzenia rzeczy, które dopiero wprowadzasz, powinno Ci wprowadzić zysk, a nie stratę. Nie wejdziesz w Big Bang, nie wejdziesz w deployment na zasadzie budowania startupu, nie spróbujesz zestawić sobie Netflixa na starcie, prawda? Tylko każdy z tych elementów po kolei, idąc po tym spektrum, wprowadzając kolejne narzędzia, wprowadzając na wyższy poziom testowanie, monitoring na produkcji, zarządzanie produkcją i tak dalej, każdy krok do przodu powinien Ci przynosić zysk jako taki. Więc wtedy nie ma tej wątpliwości, tylko jest tak, że trzeba się przyglądać na bieżąco do tego, czy mamy miejsce, żeby ten zysk, żeby podjąć jakąś decyzję, która nas posunie do przodu, jeśli chodzi o efektywność pracy de facto. Czy to jest grubsza odpowiedź na to, co pytałeś? Z grubsza tak, aczkolwiek tutaj odpowiadasz w kontekście tego startupu, w którym teraz, że w ten sposób budujecie system, ale to jest już drugi system, to jest system V2, który czerpie, że tak powiem, z jakichś tam doświadczeń z wersji pierwszej, która się nie powiodła albo przestała spełniać założenia, tak? Mhm. Ale czy, jeżeli byśmy mówili o startupie, który właśnie jest 6 lat, gdyby się cofnął te 6 lat, nie mając tych doświadczeń, to ty ciągle takie decyzyjne decyzje byś podjął. To jest filozoficzne pytanie, nie? Czy bym podjął, w sensie gdybym nie wiedział inaczej, to w jaki sposób wygląda software dzisiaj tej firmy, w sensie ten, który my zastępujemy, platformą, którą przygotowujemy, nie jest w żadnym stopniu, nie wpływało na decyzje technologiczne, które podejmowaliśmy. To znaczy, my nie pracowaliśmy przy rozwoju tego systemu, nie pracowaliśmy przy jego utrzymaniu czy wprowadzeniu na nim zmian i tak dalej. Przyszliśmy na stan zastały, zobaczyliśmy system, jaki był, natomiast jakby zaczęliśmy przygotować platformę, która jest przewidywana na to, żeby jej nie trzeba było za 3 lata czy za 6 przepisywać od początku po raz kolejny. Okej, ale jaka była diagnoza tej oryginalnej platformy?
relacyjna baza w modelu, który jest bardzo trudny do wyrażenia relacyjnie, powodujący, że ten schemat relacyjny jest pokomplikowany na lewą stronę. I w związku z tym jakby choroba monolitu rozwijanego na tak skomplikowanym modelu od dłuższego okresu czasu, czyli wszystko ze wszystkim jest plecami pospinane. Nie, to znaczy nie da się tam, w sensie zrobienie tam jakiejś większej zmiany jest praktycznie niemożliwe, a biznes zaczął wymagać po prostu zmian. No w sensie nie dało się w ogóle zrobić tego, co oni potrzebowali zrobić, jeśli chodzi jakby wzrost biznesu. Jeśli chodzi o sposób parametryzacji systemu i ten, nie mogę za bardzo wchodzić w szczegóły, ale no po prostu się nie dało się z tym pójść dalej. Jeżeli po prostu została przekroczona taka masa krytyczna, gdzie Tak. już wprowadzania zmiany już Tam nawet więcej, bo tam nawet nie było to, że koszt przeprowadzenia zmiany. Tam została przekroczona masa krytyczna, której się zmiany już nie dało wprowadzić tej, o której chodziło. Nie dałoby się tego zrobić, bo to de facto byłoby przepisanie tego od początku tak czy siak. Ale zgodziłbyście z takim stwierdzeniem, że zrobienie systemu w pełni skalowanego jest droższe na początku niż zrobienie takiego uproszczonego modelu? No, nie no, ja to powiedziałem przed chwilą, to znaczy, że nie możesz, znaczy nie możesz. Ktoś by wygrał furgonetkę pieniędzy i ten może z nią robić co chce, nie? Ale nie da się, w sensie nie utrzymasz tego później operacyjnie, nie? No bo Netflix przykładowo ma osobne zespoły, które tam w materiałach, które są na końcu tej prezentacji jest zestaw prezentacji jakichś artykułów, które jakby polecam w tej tematyce, które tutaj jest poruszane, to Netflix ma zespoły ludzi, którzy pracują nad tym, żeby programista, który chce zdeployować nowy mikroserwis, przykładowo, przychodzi, naciska guzik, trwa to ileś tam minut, nie pamiętam ile było, załóżmy powiedzmy 5 przykładowo, i w efekcie tego naciśnięcia guzika na aplikacji, w której tylko wpisał nazwę projektu, tam nazwę repozytorium czy coś takiego, mu się zakłada repozytorium, składa mu się pipeline buildowy w narzędziach do continuous integration, zakładają mu się pipeline do continuous delivery, zakłada się stab aplikacji, która jest podpięta do monitoringu, która jest podpięta do wszystkiego, co jest zgodnie z praktykami ich firmowymi, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Wszystko jest poustawiane i jest wersja demo, która wystawia Hello World, na produkcję zdeployowaną. I jest zespół, który się zajmuje przygotowywaniem tego typu generatorów, narzędzi dla ludzi, dla programistów, do tego, że jeżeli ty masz pomysł do tego, że chcesz wystawić nowy serwis, żeby coś wygenerować, żebyś naciskał i od tego momentu masz dostęp do wszystkich narzędzi, które jest u nich. Nie zrobisz tego w startupie 10-osobowym przykładowo. Nie? Tak, bardziej miałem na myśli takie coś, że nie wiem, robimy nowy projekt, no to fajnie byłoby wziąć bazę dokumentową założyć. No to okej, bierzemy bazę dokumentową. Baza dokumentowa, brakuje nam joinów, no to dorzucamy Neo4j. No to fajnie, ale to się potem nie będzie skalowało, no to Kubernetes jeszcze, nie? Dochodzą kolejne rzeczy, kolejne koszty. Tutaj jak mówił tutaj kolega o projekcie, który jest już druga wersja, prawda? Została teraz. już ten biznes, że tak powiem, sobie dojrzał do tego, że to będzie kosztować, tak? Ja podejrzewam, że mógłby być taki przypadek, że jakbyście w pierwszej wersji zrobili to, co byście chcieli, to biznes mógłby projekt ubić na przykład po pierwszych paru miesiącach, bo by przewyższył koszty. Dlatego tak realnie to czasami może dobrze być kompromis na przykład gdzieś. Znaczy, są dwie możliwe odpowiedzi, dwie możliwe sytuacje tego typu, o której ty mówisz, rzeczywistość. Jedna to jest odpowiedź na to pytanie, które kolega przedtem zadawał. Znaczy biznes, nie powiedzieć brzydko o biznesie, bo oni są na innych rzeczach się znają niż my się znamy, natomiast nie ma pojęcia, o czym mówi, przykładowo. To znaczy biznes czasami podejmuje decyzje, które kosztują więcej niż on myśli, że go kosztują. No ale biznes ma pieniądze. No tak, ale chodzi o to, a drugi przypadek jest taki, że decyzję, którą proponujesz jako inżynier biznesowi, jest dla biznesu gorsza finansowo. Bo jest tak, że jeżeli ona jest gorsza, no to biznes robi dobrą rzecz. Nie? No i teraz jest pytanie, czy ty jesteś pewien w danej sytuacji, czy masz wystarczającą wiedzę, czy masz zespół, który to zrobi, czy masz świadomość impaktu, znowu piękne polskie słowo, znajomość czy świadomość wpływu tej twojej decyzji na pewne rzeczy tego typu, jeśli chodzi o to, co to ciągnie za sobą jako pochodną. Nie? No bo jeżeli jako inżynier, czy jako szef projektu, czy szef IT jesteś w stanie powiedzieć tak, ja wiem, że to z biznesowego punktu widzenia jest dobra decyzja, no to ona jest obiektywnie dobra, bądź nie. Tylko pytanie czy jesteś ty, czy ludzie u siebie w zespole w stanie na nią odpowiedzieć w ten sposób. No, czy biznes jest elastyczny też? No tak, znaczy... Ja mam możliwość przekonania biznesu, prawda?
To jest zupełnie inna kwestia. Jest tak, że ostatni z tych 5, przedostatni z tych 5 filarów, który jest tutaj w prezentacji, to jest szybkie dotknięcie tematów właśnie związanych z organizacją i z procesem i tego, że to jest najtrudniejszy element. To znaczy, to jest element, który jest poza wpływem bezpośrednio inżynieryjnym. Czy możemy przeskoczyć już do tego 4. piątego? Infrastruktura, dobra, to przelecimy. Umożliwienie traktowania, elastyczność. Tutaj jest część rzeczy, których można używać by było w razie czego dyskusji z biznesem. Przy czym to jest na takim poziomie, że prawdopodobnie w konkretnych, praktycznych przypadkach na podstawie tej prezentacji to się nie da. Natomiast jest tak, że to, od czego zaczynaliśmy przy Słoniu, nie? To znaczy jest tak, że biznes za to płaci. To znaczy decyzje inżynieryjne i to, że programiści czasami mają tendencję, a MySQL, nie? A MongoDB, a Neo4j, a Dockera wrzucimy czy gdzieś. To jest tak, że jakby poważna inżynierka to jest umiejętność stosowania tych narzędzi nie dlatego, że są fajne, tylko dlatego, że jesteś w stanie ocenić i wtedy to się da wyartykułować, jeżeli jesteś w stanie to ocenić. Jeżeli masz biznes, który nie chce tego słuchać, to jest inny typ problemu. Natomiast jeżeli masz biznes, jeżeli pracujesz w firmie, w której biznes jest kumaty i są kumaci ludzie w IT wystarczająco wysoko w tej firmie, żeby rozmawiali z ludźmi, którzy nam podejmują decyzje, to jak masz biznesowe argumenty, to one powinny być. Oni ci powiedzą może w przyszłym roku, bo teraz mamy inny priorytet inwestycyjny, ale jeżeli mu obiecasz, że to przynosi pieniądz SOS, no to się powinni zgodzić. Jak się nie zgodzą, to jest odpowiedź na pytanie kolegi. Nie? Co też ich w końcu w pewnym momencie przekona. Nie? Biznes rzadko kiedy liczy pieniądze w perspektywie lat. Każdy się liczy w perspektywie kwartałów albo jednego roku. Dlatego obliczanie, że osiągniemy jakieś oszczędności za 5 lat jest mało chwytliwe dla biznesu. Ale o jakich zmianach mówimy, które miałyby zwrot z inwestycji przynieść za 5 lat? Automatyzację z testów? Nie ten. Jeśli jakby wejście w chmurę przykładowo, abstrahuję od tematów związanych z jakimś compliance'em i tym, że są przepisy, że bank nie może wypuścić swoich tam danych pewnych poza swoje własne data center, nie? Natomiast, nie wiem, robisz e-commerce gdzieś po drodze dla kogoś, nie? No to jest tak, że jakby z perspektywy, mówię, projektu startupowego takiego robią w sensie startupowego, tego, gdzie my pracujemy w małym zespole i nie dla potentata, jeśli chodzi o firmę, z którą współpracujemy i dla której pracujemy, to dla nich zyski ekonomiczne są oczywiste. Chociażby dlatego, że się to da zrobić, co nie chcieli zrobić, a w tym, jak to próbowali robić wcześniej, się nie dało. I kilka firm, do których podchodzili wcześniej, próbowali to robić i nie wyszło. I projekt poszedł pod wodę i były jakieś sądowe przepychanki i tak dalej na ten temat. Natomiast to też jest związane z tym na samym końcu, to znaczy z tym, że pewne firmy są skazane na porażkę. To znaczy, jeżeli masz projekt typu fix price'owy projekt, który firma wygrała dlatego, że ma nadzieję, że sobie tam coś wygra na CR-ach później i wygrała go na cenie takiej, że wie, że będzie 10% pod wodę, więc w związku z czym nie będziesz miał czasu na żadną automatyzację testów, robienie czegokolwiek, tylko będzie konkurs w tego, kto więcej rogów znajdzie do ścięcia, byle to tylko dowieść i potem doszarpać na CR-ach, no to nie zrobisz czegoś takiego nigdy. Tak. To może w jakiejś kolejności to robić, bo te rzeczy, które... Może dokończmy i Q&A na końcu. Dobra. To jest naprawdę ciekawa, a ja też mam Netflixa w domu, więc... Dobra. To dlaczego... Okej, no to w razie czegoś do QA wrócimy za sekundę, a dlaczego chmura daje... Zaczęliśmy od chmury. Ogólnie wirtualizacja, bo chmura jest większym bratem wirtualizacji. No i tak, przewaga konkurencyjna. To jest pierwszy, najważniejszy element, to jest brak dużych inwestycji kapitałowych. Tu jest screenshot, nie wiem czy go widać, z kalkulatora w Amazonie, gdzie jest pokazane 20 instancji, 8 procesorów, sztuka, 32 GB RAM, sztuka na 5 godzin $40. Nie? Czyli jeżeli eksperyment technologiczny, w którym chcemy sprawdzić wydajność, mamy jakiś skomplikowany temat,
do przetwarzania i chcemy zweryfikować, czy nasz pomysł na rozwiązanie zadziała, kosztuje jakieś grosze z punktu widzenia jakiejkolwiek sensownej firmy. Bo jeszcze na takiej infrastrukturze tego nie dewelopujesz, czyli to nie potrzebujesz permanentnie, tylko dewelopuje się na jakiejś małej 3 instancje po giga do 4 ramu, co kosztuje przez miesiąc $40-50, a nie kupuje się iluś blaszaków, które kosztuje każde kilkadziesiąt tysięcy złotych do tego, żeby zestawić w ogóle środowisko do przeprowadzenia takiego eksperymentu. Tam się jakiś błąd, bo akurat taka najmniejsza instancja w Amazonie EC2, ta dwójka to kosztuje chyba $10 miesięcznie. Ale to jest za 5 godzin. Aha, 5 godzin w miesiącu, czyli jakby to jest odpalam na 5 godzin test. Ile mi kosztuje ten test? To nie jest 20 instancji. No pewnie, że to nie kosztuje tyle, jeżeli bym chciał puścić na cały miesiąc. 700 razy więcej jest 700 godzin w miesiącu. Nie? Natomiast też kosztuje to mniej niż kupienie 20 maszyn, bo one się... Zresztą to też jest... Amazon z racji swojej skali wszystko jest w stanie zrobić taniej niż my. To znaczy nigdy się nie jest w stanie zapewnić usługi na zbliżonym nawet poziomie w zbliżonych cenach co Amazon. To znaczy zawsze ich blacha jest tańsza niż kupienie własnej i ten. Ona może być teoretycznie w jakimś innym centrum, może być trochę tańsza teoretycznie w pieniądzach, ale nie z takimi gwarancjami, jeśli chodzi o niezawodność. Przykładowo. Mówimy kontekst. Proszę? Mówimy kontekst. Ja przepraszam bardzo, ale Dobra. Dobra. Narzędzie... No to super jest prezentacja i chciałbym wiedzieć, co dalej. Dobra. Brak inwestycji. Narzędzia enterprise'owe dla każdego, czyli bez nakładów na licencję, bez konieczności zakupu sprzętu a priori, bez uzyskania wiedzy do utrzymania operacyjnego i z kosztami operacyjnymi na poziomie skali takiego giganta, jakim jest Amazon. I te narzędzia, o których... To widać? Bo tu nie mam już zbliżenia w tym slajdzie. Te narzędzia, które tu są opisane, to są narzędzia do messagingu, czyli AWS SQS, czyli Simple Queuing System, czyli taki coś zbliżonego do JMS-a, AWS Kinesis, czyli taki nowszy, powiedzmy nie nowy, model przetwarzania zdarzeń oparty o taki persystentny strumień eventów zapisywanych na dysku. Bazy danych, czyli DynamoDB, tam jest AWS RDS, czyli hostowana wersja MySQL i Postgresa. AWS Redshift, czyli też o kilka kliknięć i jakieś drobne, jeśli chodzi o eksperymenty, można wejść w enterprise'owe rozwiązanie typu Data Warehousing i Business Intelligence po to, żeby zasilić to jakimiś danymi i zobaczyć, czy działa, a potem koszty operacyjne też są bardzo konkurencyjne w porównaniu z rozwiązaniami takimi klasycznymi, na które trzeba wyłożyć grube pieniądze na licencję wcześniej. Przy stream processingu to jest Kinesis Analytics, tam jest Elastic MapReduce, czyli też nie trzeba się uczyć tego, w jaki sposób zestawić cały klaster do Hadoopa samodzielnie, tylko jako platform as a service Amazon to udostępnia razem z narzędziami analitycznymi typu Athena czy QuickSight. No i na samym końcu po prawej stronie sekcja, no to są już narzędzia do machine learningu, które również są dostępne, czyli deep learning w SageMakerze, recognition, czyli rozpoznawanie obrazu jako usługa w AWS-ie, czy text to speech i tego typu rzeczy. Co do dostępności i disaster recovery. Nikt nie jest w stanie zrobić, może nikt. Mało kto, na pewno nie Delta i nie British Airways są w stanie zrobić taką dostępność, jaką ma Amazon. Jeżeli się wchodzi do ich data center, tego, które występuje w trzech regionach, znaczy region i availability zone. Regionem jest na przykład Dublin, EU West, EU East. Availability zone to są osobne data center w pojedynczej lokalizacji. Czyli w tym momencie we Frankfurcie, pół roku temu we Frankfurcie jeszcze nie było 3, były 2 tylko. Natomiast dublińskie ma jakby pełną tą niezawodność, to znaczy region EU West Amazona to są 3 osobne data center, fizycznie 3 osobne data center, te regiony. Każdy z nich z niezależnym zasilaniem, każdy z nich z niezależnym dostępem do backbone'a, każdy z nich z niezależnym światłowodem pomiędzy nimi bezpośrednio. Co więcej, Amazon ma nawet swoje światłowody pomiędzy lokalizacjami na świecie. Mają swój światłowód pomiędzy Europą a Stanami Zjednoczonymi. Swój, po którym lata tylko ich trafik i z nikim innym się nie muszą boksować o ten ruch. W związku z czym
zapewnienie tego rodzaju dostępności i też na tej zasadzie, że naciskam guzik i mówię, że chcę, żeby moja aplikacja była skopiowana w 3 kopiach, w 3 różnych data center i dostępnych pod jednym adresem. W kilku kliknięciach możemy to zrobić w 15 minut. To jest coś, co jest daje bardzo dużą wartość biznesową. Tutaj jest przykład tego, że AWS S3 jest platformą persystencji z gwarancjami rzędu 9, nie wiem ile jest tych 9 tutaj. Na pewno 8, chyba 9. W ostatnim roku chyba to jest już nieaktualne. Nie, ale to jest inne. To jest gwarancja durability plików. To znaczy, jakie masz szanse na to, że ci dane znikną. Tam była literówka gdzieś przy wdrożeniu i siadła im, ale oni na dostępności nie dają SLA twardego, jeśli chodzi na S3. Natomiast gwarancję durability, czyli mówiącą tego, że ci pliki nie znikną, tego co wgrałeś do S3, to jest ta liczba, która tu jest podana. I tak dla konkretu, bo to co to komu mówi taka liczba, to znaczy, że dla 10 000 plików dopuszczalna jest utrata 1 raz na 10 milionów lat, jeśli chodzi o ten poziom dostępności. W związku z czym to nie jest RAID 7 czy RAID 10, jeśli chodzi o to, co można postawić. To jest tak, że uzyskanie tego typu parametrów w ogóle ręcznie, czy w organizacji, która nie jest tej skali potentatem jak Amazon, to jest niemożliwe. Dla przykładu, o tym nie wiedziałem, tylko wyczytałem to w artykule dziewczyny, która pisała o testowaniu. To jest tak, że S3, on jest tam gdzieś wpisany w bibliografii. S3 jest Amazon niektóre ze swoich komponentów, na pewno S3 pod to podchodzi, nie pamiętam jakie są inne, ale na pewno S3 jest formalnie potwierdzony, jeśli chodzi o spójność, w sensie o poprawność rozwiązania. Jest język, który się nazywa TKL, czy coś takiego, to jest jakby język formalnego opisu wymagań względem systemu dystrybuowanego i on jest algebraicznie, matematycznie udowodniony, że jest prawidłowy, że tam nie ma błędów. Nie, że prawdopodobnie nie ma, nie, że być może nie ma, tylko że na pewno nie ma błędów, jeśli chodzi o filozofię i algorytmy tego, w jaki sposób to jest tam skonstruowane. W związku z czym ta liczba, te 9 dziewiątek, czy tam chyba 9 po przecinku, czyli 10, 11 dziewiątek, jest wyliczona z tego, po prostu z tego, jaka jest redundancja sprzętu, który zapewnia ten sprzęt. Przepraszam, zapewnia te usługi. Redundancja połączeń data center, o tym powiedziałem. Bezpieczeństwo, no, czyli na blaszakach automatycznie się aktualizuje oprogramowanie, przynajmniej to, co jest na sprzęcie. No i automatycznie jest aktualizowane wszystko to, z czego korzystamy, jeśli chodzi o platformę. Czyli jeżeli korzystamy z ich MySQL-a, ich PostgreSa, z DynamoDB i tak dalej, no to nas nie interesuje nic związanego z utrzymaniem zgodności, bezpieczeństwem i tak dalej, jeśli chodzi o te wersje. Dlaczego nie jest trudne? Znaczy nie jest łatwe? To jest jakiś tam wyrzut z CIO, dlaczego narzekają, że im trudno się wchodzi do chmury. Natomiast no, ważniejsze jest to, co jest tutaj, czyli wymaga ciągłej nauki i rozwoju. To jest to, co się tam przejawiało w tych rozmowach, które mieliśmy. To znaczy razem z ewolucją firmy, razem z ewolucją wymagań i tym wszystkim do przodu nigdy nie można usiąść, powiedzieć ok, mamy to, wakacje i koniec. To znaczy, w sensie, jeżeli biznes by przestał rosnąć teoretycznie, to pewnie teoretycznie by można było mieć już takie wolniejsze czasy, ale no, to za biznes to nie rośnie. Nie? To było to, że wymaga ciągłej nauki i rozwoju. W tym takim w pełni rozwiniętym świecie, bo teraz mówimy o chmurze, jakby o obecności w chmurze i o tym, jakie są koszty chmury. Nie ma, jak rozumiem, dużo ludzi w okolicach DevOpsów czy administratorów, więc jakby postaram się pójść przez to na szybko. To jest tak, ale to, żeby to zrobić na dużej skali, w dobry sposób, no to jest ogrom wiedzy. To są sam AWS, jeśli chodzi o narzędzia, które tam są pod spodem, w jaki sposób tym zarządzać w sposób zautomatyzowany, to jest kilka certyfikatów, które można zrobić. A poza AWS-em jest Google App Engine. Na bazie tych chmur można stawiać właśnie te systemy, takie jakby systemy operacyjne do chmur. No, wiedzy tam jest ogrom, do tego, żeby zrobić od początku do końca. Natomiast nie jest konieczne zastosowanie wszystkiego zaraz na początku. No i na pewno są niezbędne precyzyjne narzędzia do monitorowania, alertowania o stanie infrastruktury i usług. Tu jest jedno demo, tylko spieszyliśmy się, nie były... Aha. Czemu nie mówicie nic, że nie ma... Czy to dopiero... Aha, teraz zniknęło. Dobra. Tutaj był film na YouTubie, ale nie mam połączenia do sieci teraz, więc nie pokażę. Będzie klikalny tam w ten. To jest jakby prezentacja narzędzia, które się nazywa Visceral.
Netflixowego do wizualizacji ruchu w sieci, które pokazuje, i to jest też open source, otwarte przez nich narzędzie, które pokazuje, w jaki sposób można przejść od widoku, gdzie widzę cały region i trafik, który się rozchodzi pomiędzy dwa regiony w Stanach, jeden w Europie, wejść sobie w poszczególny region, zobaczyć poszczególne mikroserwisy, rozbić klaster dla danej usługi na poszczególne nody, zobaczyć ich status, z kim się komunikują, z jakimi latencjami, z jakimi ilościami błędów i tak dalej. Myślałem, że będzie krótka prezentacja, ale później. Jest część rzeczy, jeśli chodzi o wizualizację danych typu Prometeusz, Datadogi czy tego typu rzeczy, New Reliki można kupić jako usługę. To też jest odpowiedź na pytanie, część rzeczy na starcie, jeśli chodzi o koszty, zwłaszcza jeżeli można zrobić pierwszy krok, czyli wyjścia w chmurę, to jednym z zysków wyjścia w chmurę jest to, że można je kupić, zamiast utrzymywać ręcznie. Proszę? Kto? Ci na przykład tak, ale ja na przykład teraz miałem na myśli to, że my z bazy Mongo korzystamy dostarczonej przez Atlasa. Czyli goście, którzy są komercyjnym ramieniem MongoDB i utrzymują jako software as a service, utrzymują bazy danych. W związku z czym operacyjną kwestią związaną też z update'ami, z aktualizacją, z utrzymywaniem backupów, z konfigurowaniem tego się nie trzeba zajmować, a baza jest w cenach no, dla biznesu nieznaczących, jeśli chodzi o to, ile to kosztuje. To, co jeszcze utrudnia przy chmurze, to jest to, że na jednej z prezentacji goście z Netflixa mówili, że AWS jest tą the original Chaos Monkey. To znaczy, dlatego oni napisali te Chaos Monkey i całą tą kolekcję, która strzela do instancji, po to, żeby w kontrolowany sposób symulować to, co AWS robi. To znaczy, z racji skali, to jest naturalnie. AWS nie daje gwarancji do tego, że jeżeli się odpaliło instancję, to ona będzie. Ona może zniknąć, że oni dają gwarancję, że następna będzie dostępna do tego i że wstanie w jakimś tam zdefiniowanym czasie i będzie dostępna w takich, a nie innych parametrach, w takiej, a nie innej sieci. Natomiast to, że instancja zniknie w danym momencie, to jest zupełnie normalne zjawisko, bo oni mogą wyłączyć całą szafę, bo akurat ją serwisują. W związku z czym soft, który na tym chodzi, w jaki sposób on jest monitorowany, w jaki sposób on się sam leczy i sam reaguje na tego typu pady, musi uwzględniać tą ruchomość. To nie jest tak jak w data center, gdzie administratorzy w data center w banku się chwalą tym, że mają uptime 3,5 roku na jakimś serwerze. To nie zdarzają się takie rzeczy. Tam filozofia jest taka, że no przykładowo większość kodu, który Netflix deployuje, oni deployują nie korzystając w sensie mają możliwość korzystania z Dockera, natomiast to nie jest ich główny sposób. Ich deployment polega na tym, że wypalają jakby całe AMI, czyli całe obrazy systemu operacyjnego, na której stawiają instancję. Czyli jakby jeden serwis, jedna instancja, no to jest jedna wirtualka z tym serwisem. Jak coś nie działa, to przychodzi Dr. Monkey, kula w łeb i wstaje następna instancja, bo taka jest filozofia, że to jest wypalone od początku do końca z konfiguracją, ze wszystkimi z kompletnymi narzędziami i gdzie to nie wstanie, to wstanie dokładnie w takiej samej kopii. Więc z tych maszyn się korzysta jak z czegoś, co można milić, tylko trzeba tak to zaprojektować, żeby te pady wstania i tak dalej były niewidoczne dla klientów usług. Dobra, i tutaj była na końcu część związana z procesem i organizacją, czyli jeden z najtrudniejszych elementów z uwagi na bezwładność organizacji i trudność wynikającą ze skomplikowania polityki i wprowadzenia zmian w strukturze takiej organizacji. I ja tu mam zbliżenie do tego prawa Conwaya. Widać prawo Conwaya? Średnio. Prawo Conwaya mówi w skrócie o tym, że każda organizacja, która tworzy systemy, i dotyczy to również systemów informatycznych, będzie tworzyć te systemy w taki sposób, że będą one odbiciem struktury organizacyjnej tej organizacji. Więc jeżeli w organizacji będzie jeden wielki pion DBA-ów przykładowo, w której będzie szef bądź szefowa DBA-ów siedząca obok CTO w firmie, to idziecie o zakład, że będzie jeden wielki orakel gdzieś tam w tej organizacji, w której będą wszystkie dane w jednym schemacie, gdzie wszystko ze wszystkim jest plecami pospinane. Jeżeli jest gdzieś szef QA, albo w inny sposób zrobione w ten sposób, że jest szef QA, który siedzi koło szefa developmentu, który siedzi koło szefa opsów i to jest 5 poziomów powyżej tego, gdzie się robota rzeczywiście dzieje, a oni siedzą w biurze CTO, to możecie być pewni do tego, że będzie przerzucanie materiału przez ścianę. I zrobienie tam DevOpsowej kultury takiej, w której rzeczywiście chcemy pracować jako jeden zespół przez wszystkie elementy, które są konieczne do tego, żeby zdeployować coś szybko, dopóki się ten management nie zdecyduje, nie będzie możliwe. Po prostu nie będzie możliwe. I nic, co deweloperzy, czy szefowie zespołów, czy ludzie na takim liniowym, czy średnim szczeblu managementu z tym nie będą w stanie zrobić.
Więc to jest jakby to, że znowu wracamy do tego, to pytanie padło, to znaczy, że jest organizacja, gdzie tak się dzieje i nie ma żadnych ruchów tektonicznych, które nawet jak się zaczęły, to im zejdzie trochę czasu, żeby one zaszły, ale że coś się zaczyna dziać, no to ja bym się rozglądał. Kultura DevOpsowa. DevOps, ja tego nie wiedziałem, znaczy słyszałem o pojęciach, o których za chwilę. Kultura DevOpsowa, jako pojęcie tego, w jaki sposób się podchodzi do tworzenia softu, wywodzi się, jeśli chodzi o inspirację tego, w jaki sposób piszą autorzy, którzy o tym piszą, wywodzi się z produkcji przemysłowej, a przede wszystkim w zdecydowanej większości z doświadczeń branży automoto, zwłaszcza japońskiej, lat 80. To jest czas, kiedy Toyota wymyśliła coś, co się nazywało Toyota Manufacturing System, czy Production System, TPS to jest chyba. Tak. Toyota Production System, który dał początek całemu ruchowi, który się nazywał Lean Manufacturing. To było kompletne zmienienie podejścia do utrzymania jakości, do sposobu produkcji, do tego, w jaki sposób, w sensie część rzeczy, która była sprzeczna z intuicją, counterintuitive, sprzeczna z intuicją przemysłu ogólnie wcześniej. Przykładowo, o tym za przykładowo to za sekundę. Ta filozofia opiera się na, Japończycy zaczęli, więc to musi tak być trochę Bushido i tak dalej. Wywodzi się od filozofii 3 dróg. Pierwsza droga to jest jak najszybciej do przodu, tak brzmi filozoficznie, ale jest dość proste. Dla inżynierów zjadliwe całkiem. Droga pierwsza to jest droga do przodu. Jeżeli sobie wyobrazimy strumień wartości od pomysłu biznesowego do funkcjonalności działającej na produkcji, czyli ktoś to musiał najpierw wymyślić, sprecyzować, zakodować, przetestować, wdrożyć i potem utrzymywać na produkcji, to ta pierwsza droga to jest robić co można do tego, żeby robota płynęła jak najszybciej z lewa na prawo. I częścią tej pierwszej drogi są wszystkie rzeczy związane z automatyzacją pracy. Czyli wszystkie continuous integration, continuous delivery, cała automatyzacja budowania środowisk do tego, żeby żaden administrator nie musiał wejść i wykonywać poleceń z palca, tylko żeby wszystko było zakomitowane, potrzebuje nowe środowisko, guzik, benz, jest. Przy okazji to też jest powód, dla którego wirtualizacja co najmniej, a najlepiej chmura jest potrzebna, do tego, żeby można było testować właśnie tego typu rzeczy związane z utrzymaniem wersji. Druga to jest jak najszybsza informacja zwrotna, to znaczy druga droga, czyli zwracanie uwagi na to, żeby jak najwcześniej wykrywać błędy i jak najwcześniej wracać pracę z powrotem. Zaprzeczeniem drugiej drogi jest waterfallowy release po 6 miesiącach, gdzie robota najpierw była przez 6 miesięcy kodowana, potem testowali ją przez 3 miesiące outsourcowani na drugi koniec świata QA-owcy, którzy mają płacone od buga, przykładowo, i jeszcze mają normę mówiącą, że mają znaleźć 3, przynajmniej przez 3 miesiące. I zawsze będą przed 3 kapać co tydzień, bo taką mają normę, żeby wyszukać. W związku z czym i na końcu się okazuje, że po 3 miesiącach jest wdrożone, nie działa, wywraca się i no wszyscy to, może nie wszyscy, bo część ludzi jest młodych i być może trafiło do firm, w których nie mieli do czynienia z tego typu projektami. Natomiast każdy, kto pracował w kilku firmach, to pewnie widział gdzieś po drodze. Więc to jest druga droga, to znaczy jak najszybsza informacja zwrotna, to jest, tutaj jest implementacją tej drugiej drogi jest automatyzacja testów, wszystkich testów po kolei. To znaczy unit testy, testy komponentowe w pierwszym rzędzie, właśnie te testowanie na produkcji, jeśli chodzi o testowanie zaraz po wdrożeniu, testy związane z wydajnością, rzeczy związane z tym, żeby baseline wydajności serwisu mieć mierzone w ramach pipeline'u do tego, żeby wiedzieć, że mamy wdrożenie, które powodowało, że te 3 endpointy działają 15% wolniej po wdrożeniu tego systemu, ewentualnie najlepiej nie po wdrożeniu, tylko jeszcze na etapie testów komponentowych w momencie, kiedy to mamy wdrażane. To jest druga droga. A trzecia droga to jest ciągła nauka i ciągłe ulepszanie. To znaczy zwrócenie uwagi na to, że organizacja, która chce iść drogą DevOpsową, której nie jest w stanie zrobić, jeżeli tego nie ma, to nie jest w stanie dojść do tej zaludnionej przez śpiewające ptaki magicznej krainy, gdzie wszystko się dzieje samo i samo działa i jest fajnie, to nie da się tego zrobić szybko, to jest skomplikowane, to jest trudny proces, jak zresztą było widać w pewnych miejscach. Do tego, żeby do tego dojść, to trzeba mieć w kulturze organizacji to, że regularnie, nie chcę mówić co ile, ale w częstotliwościach liczonych w dniach weryfikuje się, gdzie mamy dziury, gdzie mamy straty,
gdzie mamy rzeczy, które są robione nieefektywnie, gdzie możemy coś zoptymalizować, w sensie wprowadzić narzędzia, automatyzację, zrobić coś, co żebyśmy nie robili po raz setny ręcznie, tylko żeby się zrobiło samo. Z tym jest też związana kultura i to też jest, dlatego jest w sekcji związanej z kulturą organizacji, to znaczy do tego, żeby to działało, musi być firma czy organizacja oparta o zaufanie. To znaczy musi być organizacja, w której jeżeli coś się zepsuje, nie wpadnie nikt do miejsca, gdzie siedzieli ludzie, którzy byli związani z tym projektem, szukając głowy do ścięcia. Tylko to musi być organizacja, w którym, że jeżeli każda awaria, każdy problem, od tego, że się test wywalił, przykład zanim od tego, że się test wywalił. W ramach tej Toyota Production System jednym z elementów, które Toyota wprowadziła, było, nie pamiętam terminu, bo to był japoński termin, mają specjalny sznurek w każdym stanowisku pracy w fabryce. Czy to jest blacharnia, czy to jest tam jakieś sztancowanie karoserii, lakierowanie, składanie, gdzie w każdym miejscu pracy jest sznurek czerwony. Sznurek czerwony służy do tego, żeby zasygnalizować awarię. I kulturą jest coś takiego, że jeżeli coś się dzieje nie tak, to pracownik jest oczekiwany od niego, że on pociągnie za ten sznurek i spowoduje, że cały ten work center stanie. Work center, na razie nie cała fabryka, to znaczy przykładowo malowanie stanie na linii. Przychodzą wszyscy na miejsce, przychodzą wszyscy brygadziści liniowi, menadżerowie i tak dalej, patrzcie co się stało. Mają tam 50, wtedy jak czytałem, mieli 55 minut na usunięcie awarii. Jeżeli w ciągu 55 minut nie da się spowodować tego, że ten problem już nie będzie występował i tak dalej, jest zatrzymywana cała linia albo cała fabryka. I przychodzą wszyscy patrzeć co się stało. Co się stało, dlaczego tak się stało, do tego, żeby znaleźć rozwiązanie do momentu, żeby to rozwiązać. Do tego, żeby nie wydarzyło się następny raz. I nikt nie jest ścięty o to, że pociągnął za sznurek, pomimo tego, że stanęła fabryka, bo w efekcie tego fabryka za każdym razem, w każdym takim wydarzeniu i każdym takim eksperymencie, za każdym razem staje trochę wolniej. W sensie trochę rzadziej, ma więcej dziewiątek na końcu. I to jest ta trzecia droga. Pytania? Bushido. Następnym elementem, czyli poza tymi trzema drogami, takim chyba najważniejszym tej kultury DevOpsowej, którą tutaj wynotowałem, to jest minimalizacja WIP, czyli minimalizacja Work in Progress. Co to jest Work in Progress? No Work in Progress to jest, jeżeli popatrzymy na to, co oni nazywają value stream, strumieniem wartości, jeśli chodzi o dostarczanie oprogramowania, to wartością jest funkcjonalność biznesowa, którą klient dostał na samym końcu w aplikacji, która działa produkcyjnie. W związku z czym im więcej mamy tych funkcjonalności w jednym wdrożeniu, tym jest większy ten work in progress. Z punktu widzenia biznesu, cały wysiłek, wszystkie pieniądze włożone w wypłaty kawy, światło, prąd do serwerów i tak dalej, w czasie zanim to się pojawi na produkcję z pieniędzmi, które są zamrożone. Nie dostarcza nikomu wartości. W związku z czym ten work in progress to jest to, ile mamy elementów w trakcie, zanim one się znajdą sumarycznie na produkcji. No i chodzi ogólnie do tego, żeby je minimalizować. To w praktyce to jest właśnie różnica między Scrumem a Waterfallem, jeśli chodzi o wdrożenia. Nawet jeżeli nie mamy tego automatycznego, każdy commit trafia na produkcję i tak dalej. W Scrumie work in progress jest duża. Mamy duży zakres funkcjonalności, duża ilość pracy, która jest zapakowana w jedną paczkę i po 3, 6, 8, 12 czasami miesiącach jest wdrażana jednym ruchem do tego. I im jest większy work in progress, tym jest większe ryzyko problemów. Tym jest większe się robią kolejki na zasobach. To Japończycy w Toyocie to wymyślili dlatego, że w pewnym momencie zauważyli, że drogie jest, to się nie dzieje akurat w IT, bo u nas nigdzie nie leży, nie wiem, testerom nie leży 20 palet karoserii do pomalowania gdzieś po drodze. Nie? Tak jak widać w fabryce, że się gdzieś spiętrzyła robota gdzieś oni dlatego to zaczęli eliminować. Natomiast w praktyce to gdzieś leży w tej kolejce. Jeżeli organizacja testowa, na przykład jest jedna grupa testerów w organizacji, która kilka projektów ma testować, jeżeli one się jakoś pechowo poskładają w ten sposób, że te 3 releasy im trafiają w jednym miejscu, no to są w kropce. Nie? To powoduje jeszcze dalsze wyciągnięcie, wydłużenie czasu realizacji. Jest minimalizacja ryzyka technicznego z punktu widzenia, i to jest, dwa ostatnie punkty są tutaj bardzo ważne, to znaczy argumentem dla organizacji, które powoduje, że CTO dużych firm, które są oparte o IT, zaczynają patrzeć na te rzeczy i zwracać uwagę do tego, że szukają sposobu na to, żeby wejść w te tematy, to jest to, że
ten biznes, który dobrze robi IT, jest dużo szybszy. Szybciej wprowadza zmiany, szybciej wprowadza jakieś modyfikacje, nowe współpracy z innymi partnerami, szybciej robi nowe programy partnerskie, niepartnerskie, różne pomysły do tego, co może robić, a większość z tych rzeczy, jak wszystko w dzisiejszym czasie, jest oparte o systemy IT pod spodem. W związku z czym część rzeczy w biznesie nie da się zweryfikować wcześniej. Nie wiadomo, czy to zadziała, nie wiadomo, czy koncepcja, czy jak wymyślimy tą funkcjonalność w systemie u nas, to klienci nas bardziej będą lubić niż konkurencję, czy mniej. Do tego, żeby to sprawdzić, to trzeba to zrobić jak najszybciej. Dlatego minimalizuje się work in progress. Kończę się rozgadywać na ten temat. Tą lekturę bardzo polecam. To jest DevOps Handbook gościa, który się nazywa Ginny Kim. Przede wszystkim jest głównym autorem. To jest dalsza część po innej książce, która jest w bibliografii na samym końcu, która się nazywa Phoenix Project. Phoenix Project to jest pierwsza powieść, bo to jest de facto beletrystyka. Opis takiej wyimaginowanej sytuacji, w której ktoś wchodzi w organizację, która jest w głębokiej kropce i zaczyna próbować z tej kropki wychodzić, stosując różne elementy związane z tą filozofią. Jest tak, że Phoenix Project się świetnie czyta, jest bardzo fajny, jeżeli ktoś ma szefów, menadżerów, przy tym to można to kupować i podrzucać na biurko, albo zostawiać w kuchni i nie przyznawać się, tylko liczyć na to, że przeczytają. Jeszcze tam wrzucić, nie wiem, co menadżerowie jedzą. Coś do środka, albo przy tym. Tofu. Tofu. Więc to są jeden z współautorów, chyba, jeżeli dobrze pamiętam, ten Ginny Kim jest współautorem obu książek. Bardzo dobrze się czyta, to nie jest bardzo długie i pod tym względem, jeżeli ktoś ma styczność z tymi rzeczami związanymi z organizacją, to bardzo polecam. No i co? Nie było zbliżenia na samym koniec? Nie było, brakło klatki. Tutaj w tym prawej części to miałem na myśli przekazanie tego, że ta kultura DevOps i ta japońska filozofia opisana sekundę wcześniej to jest to coś, co takiego, szumnie mówiąc, filozoficznego punktu widzenia jakby stoi w ogóle za wszystkimi tymi zjawiskami, które się w Agile Developmentie dzieją. Czyli Scrum, Extreme Programming, Kanban, Continuous Delivery i Continuous Deployment, to wszystko jest jakby realizacja pomysłów, które tam się dzieją. Dobra, ostatni filar. Będzie szybko, bardzo. To jest wiedza i ciągłe uczenie się, wynikające z wszystkich poprzednich 4 i tego, że ten świat się zmienia bardzo szybko, pojawiają się rzeczy, których nie było 2 lata temu. To jest zrzut slajdów, o których mówiłem dzisiaj. Materiału jest dużo, ciągle przybywa, to jest dobrze, bo jest ciekawie, natomiast to się sprowadza do tego, że żeby żyć w tej branży dobrze i żyć w dobrej firmie, to trzeba być takim czymś, to jest taki angielski termin, którego nie wiem, być zwierzęciem uczącym się. Być kimś, kto się po prostu lubi, chce uczyć cały czas, bo od tego się nie odejdzie. I jest tak, że organizacje, które będą chciały wejść na tą drogę, będą szukały ludzi właśnie tego rodzaju. To znaczy ludzi, którzy sami szukają, chcą się rozwijać, szukają pogłębienia swojej wiedzy i nadążania za tym wszystkim, co się tutaj dzieje. Więc taka jest, it's not easy, ale jest fun, moim zdaniem. Tyle. Dzięki. Dziękuję. Tutaj na końcu są, w ekstrasach jest trochę materiałów gwiazdką zaznaczonych, tych, które szczególnie polecam, jeśli chodzi o materiały, które były podstawą do stworzenia tej prezentacji. Teraz, koniec. Miałem się w godzinę wyrobić. Piotrek wygrał. Jakieś pytania, czy już kończymy na dzisiaj? Jak dużą firmą jesteście? Małą, mniej niż 10 osób. 10 osób? Czyli dobrze rozumiem, że 10 osób może robić to wszystko? Nie, w życiu. Znaczy 10 osób może się wybrać z systemem, którzy tworzą, w podróż, która jakby jest na tym spektrum gdzieś tam po drodze zaplanowana, w której jakby mamy ambicje, żeby iść coraz dalej razem z tym, jak mamy nadzieję, że ta platforma się będzie rozwijać. Natomiast jakby no już mając zalążki tego, co się tutaj dzieje, widoczne w tym, w jaki sposób pracujemy. Które elementy porządku wdrożyliście?
Chmurę. Duży nacisk na automatyzację testów, bez tego się nie da pójść. To, co jeszcze potrzebujemy ogarnąć dalej, to jest rzeczy związane z testowaniem na produkcji. To jest krok, który mamy zaplanowany teraz. To znaczy, tam wtedy to był ten element, który był przeskoczony. Pojęcia związane z testowaniem na produkcji typu canary testing, nie? Czy typu dark release. Dark release, jeżeli ktoś nie kojarzy, to jest sposób wdrożenia, gdzie w architekturze mikroserwisowej wdrażam swoją nową wersję aplikacji w sposób, który nikt z tego nie korzysta poza mną. W sensie użytkownicy testowych kont, ewentualnie użytkownicy, którzy mają jakiś magiczny nagłówek w HTTP w momencie wchodzenia na aplikację, tylko oni widzą te zmiany. Canary release to jest podciągnięcie tego dalej, to znaczy sukcesywne, coraz większe puszczanie trafiku produkcyjnego na ten ruch. Co jeżeli mamy dobry monitoring, taki, który mi rzeczywiście wyłapie błędy, pokaże, zwłaszcza pozwoli na to, że mogę to puścić z automatu i mogę zrobić rollback automatyczny. Nie? To znaczy, jeżeli procent błędów lecących z tej aplikacji przekroczy zadany pułap, typu 2 na minutę, to automatycznie zaczynamy rollback, inżynierowie wchodzą do narzędzi związanych z analizą logów i patrzą, co się stało, że tym 2 użytkownikom te 2 requesty nie poszły. Nie? Ci, którzy zdążyli wpaść w te problemy. W związku z czym teraz jest jakby ten krok, który my mamy zaplanowany w tym momencie, to jest jakby dojść do tego testowania na produkcji, bo tego nie mamy ogarnięte. Weszliśmy w NoSQL-owe rzeczy, działamy na Mongo. Co jeszcze z tych elementów? Architektura mikroserwisowa. To znaczy mikroserwisowa rozumiana w ten sposób, że ten zespół, który pracuje ta aplikacja jest realizowana na poziomie tam 10 serwisów rozumianych w takiej mikroserwisowej architekturze. Mogłyby być niektóre mniejsze, brakuje nam narzędzi w tym momencie, to jest właśnie ten progres do tego. Nie? Zaczynasz rozwijać się, mieliśmy 3, 4, 5, w tym momencie mamy 10, mamy co robić, no i brakuje nam narzędzia, nie mamy zestawionego tego w ten sposób, żebym mógł na guzik zrobić to, co ma Netflix przynajmniej w początku, to znaczy to, żeby mi się pojawiła szkielet aplikacji podpięty do wszystkich narzędzi do monitorowania, wpięty w Jenkinsa i w pipeline związany z budowaniem, deploymentem i tak dalej, tylko na guzik. Nie? To jest manualna praca. W związku z czym czasami odkładamy, a w przyszłym tygodniu sobie wydzielimy ten fragment funkcjonalności, który powoli już zaczyna narastać w którymś z naszych mikroserwisów, kwalifikując się do odcięcia tego i wycięcia tego do osobnej usługi. Ale sukcesywnie wprowadzacie te mikroserwisy, także ten monolit, który zastaliście tam po tych 6 latach, czyli już... Nie. Od zera piszecie. Tak. To jest od zera integracja ze starym systemem. To znaczy, to jest system e-commerce'owy, no i jakby cały back office, jeśli chodzi o back office, jest tak samo jakby przekierowanie dalej do produkcji, to jest system, który jest poprzedni, my robimy platformę e-commerce'ową z frontu do tego. No i to jest jakby greenfield postawiony z boku i integrujący się przez jasno określone jakby protokoły z ich systemem, a nie sięgając bezpośrednio do bazy. Jedna z firm próbowała to kiedyś zrobić, wpinając się do schematu ich istniejącego, jakby tworzenia nowej aplikacji w oparciu o ten schemat, no i polegli z Kretesem. Używacie Consumer Driven Contracts do testowania? Nie jeszcze, bo tu też jest narzutu trochę. To znaczy jest tak, że ostatnio trafiłem na narzędzie, które się nazywa Pact, bo zresztą są 2 narzędzia, które znam do tego. Jedno to jest Pact, na które trafiłem niedawno i drugie to jest Spring Cloud Contracts. Tylko Spring Cloud Contracts to jest też stosunkowo młode, bo to jest wciągnięte do projektów tych takich normalnych chyba od roku, 2 czy coś takiego. To wcześniej było tam tak, jakoś tam na boku. To, czego mi brakowało, to nie mówię, że się nie da, ale nie znalazłem w Spring Contractie, a jest w Pactie na pewno, to sposobu operacyjnej organizacji tego, żeby kontrakty konsumentów znajdowały się w build procesie producentów. A w ogóle ten contract driven, jak to się nazywa, consumer driven contracts. Komuś wyjaśnić? To jest koncepcja tak, bo standardowym podejściem do kontraktów przy mikroserwisach to jest podejście, w którym producent API wystawia API i dokumentuje swój kontrakt. Nie wystawia tam któryś z Swagera, nie Swagera, któryś tam z języków, opis słowno-muzyczny, cokolwiek, który opisuje to, co się tam dzieje. Może też zawierać jakieś egzample gdzieś pod spodem.
Natomiast consumer driven contract to jest coś, w którym ktoś chce napisać klienta i opiera się na jakiejś funkcjonalności. Przykładowo, żeby nie być tak całkiem w powietrzu zawieszonym, mielibyśmy usługę, która robi weryfikację numeru karty kredytowej. Przykładowo. Nie, czy to jest prawidłowy numer dla Wizy i odpowiada nam, czy to jest Visa, czy Mastercard, czy coś tam, czy gdzieś. No i jest usługa, którą się możemy zapytać i my jesteśmy konsumentem, czyli chcemy napisać kawałek e-commerce'u, który ma wykorzystać tą usługę z tamtej strony. I consumer driven contract polega na tym, że ja jako zespół pracujący nad konsumentem mówię, biorę kontrakt ten, który producent wystawia, bo on ma jakieś API tam wystawione, no i oni mi potencjalnie mogą powiedzieć bądź nie, że w tym swoim API mają coś, co się nazywa kody sandboxowe. W sensie robi się tak, że w produkcyjnym kodzie jest powiedziane, że jeżeli o numer karty pisze użytkownik, który ma w domenie maila example.com albo jakiś tam magiczny prefiks, który określa u nas użytkowników testowych, to wtedy ten producent fizyczny, prawdziwy, zaczyna działać w trybie testowym i mówi, że jeżeli mój numer karty kończy się na 1, to mówi, że jest prawidłowa, jak się kończy na 2, to mówi, że i jest Vizą, jak się kończy na 2, to jest prawidłowa, jest Mastercard i w ten sposób jest ileś predefiniowanych wartości, w którym produkcyjny kod zaczyna reagować również w ten sposób na te specjalnie predefiniowane wartości testowe. No i consumer driven contract polega na tym, że ja piszę swój test, czytając ich funkcjonalność, piszę swój test, OK, robię wywołanie do tej metody, podając takie dane i ten kontrakt jako taki trafia do zasobu kontraktów, względem których jest testowany producent za każdym razem, build producenta. No i Spring ma do tego narzędzia, które właśnie, jak kolega powiedział, napisał jakiś człowiek z Polski. To, czego mi brakowało, to jak to uruchomić. Pakt jako taki, Past się nazywa biblioteka, ma coś, czego nie widziałem w Springu, to znaczy ma serwer do utrzymywania tego. To znaczy jest tak, że z poziomu build procesu pisze się test w odpowiedni sposób konsumenta bijący do producenta. Ten test generuje specyfikację tego kontraktu, wysyła ją na zadefiniowane, wtedy mamy w ramach infrastruktury Continuous Integration, mamy wystawiony ten serwer. Ta specyfikacja jest tam wysłana i tam jest zrealizowany na przykład hook, który generuje odpalenie build testu producenta w tym momencie. Do tego, żeby zweryfikować, OK, dwa projekty w tym momencie powinny paść, jeżeli ten test wyleciał. Mój jako konsumenta, bo oni tego nie zapewniają, i ich jako producent. Więc to są consumer driven contracts. Ja jeszcze pytanie Przepraszam, kolega zaczął. Pierwszy rękę podniósł. Mam pytanie na temat prowajderów clouda. Czy z Waszych doświadczeń macie jakieś preferowane rozwiązania i jakieś rozwiązania, które są na czarnej liście? Nie mam takich doświadczeń, żeby być w stanie to porównywać. To znaczy, chcieliśmy skorzystać z chmury i poszliśmy w jednego z chyba największego prowajdera, czyli do AWS. Na zasadzie, że w tym konkretnym przypadku te miliony much raczej się nie mylą. Więc tak wybraliśmy, a to, co świadomie było podjęte, to jest tak, że nie chcieliśmy iść w pasowe platformy na tym etapie, czy jakieś Cloud Foundry, czy tego typu rozwiązania, bo nie mając z tym doświadczenia, baliśmy się jakby kosztu związanego z wycofaniem się potem z tego przedsięwzięcia, jeżeli się już jakby uwiążemy do ich procesu, jakby ich modelu tworzenia aplikacji. Czyli komponenty AWS-owe używacie zazwyczaj, kierujecie się w stronę użycia tego jako infrastruktury i deployujecie tam swoje komponenty opracowane, nie wiem, w Dockerach, czy coś jest pośredniego, czy korzystacie bezpośrednio z ich serwisów, tak jak właśnie powiedzmy już gotowych? No, jedno i drugie, to znaczy komponenty aplikacyjne, które my piszemy, to są aplikacje Javowe, które są zdeployowane na klastrze dockerowym, który jest postawiony na infrastrukturze AWS-owej, na Docker Swarmie, natomiast korzystamy z ich usług w coraz większej ilości. To znaczy, no, na pewno korzystamy z Kinesisa już w pewnym względzie, bo ja osobiście uważam, że to jest przyszłość w ogóle integracji pomiędzy mikroserwisami, zwłaszcza tymi, które nie są bezpośrednio w kontakcie z klientem zewnętrznym, tylko jeśli chodzi o procesowe rzeczy. Korzystamy z S3, bo korzystamy z S3. Przymierzamy się w tym momencie do rzeczy związanych z analityką. Na razie jeszcze nie biznesową, ale wykorzystaniem, jakby pobawieniem się narzędziami do analityki, do tego, żeby zobaczyć, co jesteśmy tam w stanie zrobić z taką analityką techniczną.
typu strumień logów Apache'a przez Kinesisa do narzędzi analitycznych Amazonu, bo chcę zobaczyć, czy jestem w stanie tam zestawić narzędzia, które mi pozwolą zrobić automatyczne warningi czy alerty właśnie na tego typu sytuacje, kiedy baseline danego serwisu mi przekroczył to, co było przed poprzednim releasem. Nie, że mi wykroczył, że ta konkretna metoda poście, gecie w tym konkretnym serwisie teraz od tego momentu działa 15% więcej niż działała przedtem. I no, do tego podchodzimy w tym momencie. Z czego jeszcze korzystamy w AWS-ie? Z lamp do takich rzeczy póki co infrastrukturalno-administracyjnych. Czego? No, CloudWatcha do monitoringu. No, korzystamy, wiadomo, z tych rzeczy, które są w EC2, czyli do zarządzania instancjami, czyli autoscaling group, no jakby samego EC2, czyli instancji, load balancerów amazonowych. Coś ciekawego jeszcze używamy od nich? Teraz nie pamiętam. Więc chyba nie. Jeszcze. No? Ja mam pytanie organizacyjne dotyczące tej kultury DevOps. Ciekaw jestem, jakie jest Twoje doświadczenie, nie tylko z tej firmy, ale z poprzednich, w temacie granicy między dev i ops. Znaczy, na ile deweloper zajmuje się sprawami operacyjnymi, na ile do tego jest to oddzielny zespół powołany. Jak na to patrzysz i jak sądzisz, jak jest lepiej, czy jakie są opcje? Znaczy, ja nie pracowałem jeszcze w firmie, dopiero ją budujemy z kolegami. Nie pracowałem jeszcze, jeszcze w firmie, w której to by było złożone w ten sposób. W sensie nie pracowałem w firmie działającej DevOpsowo, jako takiej. Jednym z powodów, dla których zdecydowaliśmy się iść na swoje i zaczynać ten biznes, jest to, żeby zacząć w końcu pracować tak, jakbyśmy chcieli. I docelowo podejrzewam, na tyle, na ile widziałem prezentacje różnych ludzi, którzy o tym mówili, czy o tym pisali, to jest tak, że większość rzeczy powinien być zespół. To znaczy opsy te ogólne, takie, które nie są bezpośrednio włączone w zespół, który pracuje na bieżąco, to istnieją, ale oni się nie zajmują niczym związanym z releasowaniem aplikacji. Oni się zajmują budowaniem narzędzi do monitoringu, oni się zajmują budowaniem narzędzi właśnie do takiego self-serwisu, nie? Żeby zespół sam razem z kimś, kto jest albo ma jakieś zacięcia administracyjne, albo w ogóle nie potrzebował tego robić, bo ma narzędzia pod to dostępne. No bo ogólnie jest tak, że administrator przez większość dołączenie administratora jak dołączenie dziennikarza do jednostki wojskowej w Afganistanie przy tym jest tak, że przez większość czasu będzie przeszkadzał. Nie? Bo wdrożenie będzie raz na jakiś czas i nie przyda się do niczego. W związku z czym na tyle, na ile ja rozumiem jakby taką ideę i koncepcję tego wszystkiego, no to chodzi o to, że opsy są po to blisko, żeby tworzyć narzędzia. Nie tak, że pracuje na bieżąco po to, żeby akurat skończyliśmy funkcjonalność, więc ops to wdraża. Ten jeden ops, który ma kapelusz opsa w zespole i on jest od tego, żeby to wdrożyć. Jeszcze jakieś pytania? Mam pytanie nawiązujące do AWS-a. Padło hasło, że używacie lambdy i macie jakieś dobre złe doświadczenia z tą technologią? Używamy je w bardzo niewielkim stanie, nie? W sensie niewielkim stopniu. To są rzeczy typu przedłużenie alarmu z CloudWatcha, który jest odpalany raz na jakiś czas po to, żeby uderzyć w endpoint, który generuje jakieś rzeczy, które się mają dziać cyklicznie, czy jakby wykorzystanie tego jako przedłużenie krona, tylko jakby w amazonowej infrastrukturze. Nie mamy na tyle odwagi ani potrzeby jeszcze w tym momencie do tego, żeby iść w lambdę żeby przejść. Głównym powodem, że nie korzystamy więcej, to jest to, że nie mamy przejśniętej. Nie mamy załatwionej tej drogi operacyjnej, czyli continuous integration, continuous delivery dla usług robionych na lambdzie. Nie do tego, żeby można było mieć to zakomitowane, żeby to się przetestowało i samo wdrożyło jako guzik. To jest ręczna robota, więc z tego nie korzystamy, a nie przechodziliśmy tej ścieżki, żeby z zestawieniem tego pipeline'a. Oni chyba mają tam wsparcie dla pipeline'u w AWS-ie, jakieś tam, tak mi się wydaje. Mają, ale tam... Wygląda skromnie, ale coś tam jest. No, coś jest, ale do lambdy nie były nam potrzebne. Bo to w sumie po co? W sensie to jest
jak rozumiem, wtedy, kiedy ktoś ma bardzo, bardzo ruchomy ruch potencjalnie, albo rzeczywiście bardzo proste rzeczy w Node.jsie chce napisać. Tak mi się wydaje. Jak długo zajęło Wam odtworzenie tego systemu, który naprawiacie? To jest ciężko powiedzieć, powiedzmy rok, półtorej. Ciężko powiedzieć dlatego, że system ma pewne funkcjonalności, których nie ma stary i nie ma pewnych funkcjonalności, które ma... Znaczy inaczej. Są pewne nowe rzeczy, których nie było w poprzednim, a myśmy stworzyli w nowym, a również w drugą stronę część jeszcze nie przenieśliśmy. Natomiast jest planowane zastąpienie w pełni systemu poprzedniego po mniej więcej 2 latach od rozpoczęcia projektu. Tyle? Kończymy już, bo to grubo po czasie. Dobra, to po raz drugi dzięki i do zobaczenia.